Donc tura aseqsi wayeḍ a Karim a gma, d acu tezmer akka tura teẓriḍ keččini, donc la txedmeḍ, donc un linguiste, hein? D acu tezmer ad d-tawi taɛrabt aseggas-agini? Akka nettwali taɛrabt, akka nettwali mi nelmed taɛrabt, newweḍ ar tesdawit, taɛrabt ad tt-nerr rrif, ad neddem tutlayt tafransist neɣ tagnizit, akkenni ad tt-nesseqdec, akkenni ad nelmed ayen tiɣawsiwin timeqqranin. Aseggas-agi, d acu tezmer ad d-tawi taɛrabt ur tt-id-tawi ara teqbaylit? Awal, amek i d-tenniḍ ar tazwara, d acu tesɛa taɛrabt ur tesɛi ara teqbaylit? Akka. Akka. Taɛrabt tesɛa lɛesker, tesɛa ijadarmiyen, tesɛa ibulisiyen, timsulṭa, tesɛa awanek, l'État. Annect-agi taqbaylit ur tesɛi ara. Ma teḍru, timura merra, seg wasmi i bdan xeddmen ɣef tutlayin, timura iwanaken, les États, i yebɣan, i yufan tutlayt-nsen, yewwi-tt weslax, axaṭer tekka-d nnig-s tutlayt n umnekcam, yakk ad ddmeḍ, ama d l'Irlande, ad ddmeḍ l'Irlandais, iruḥ, yebda ad sen-yettruḥu. Armi tewwi l'Irlande l'indépendance-ines, i d-telha s tutlayt-ines akken tebɣa. Ad ddmeḍ kra imedya nniḍen, am tefransist di Marikan Ugafa, le français en Amérique du Nord. Tella, yella yiwen uwanek, il y a un État, un gouvernement, le Québec, i d-yelhan yid-s, amek ad xeddmen. En sociolinguistique, yella wacu ma neqqar l'aménagement linguistique. L'aménagement linguistique, neɣ la planification linguistique, yiwen-nsen, l'aménagement linguistique, amek i ilaq awanek ad isselḥu lecɣal n tutlayin-nni, amek i yezmer ad t-yewzen, i wakken tutlayt-nni timnekcemt ur d-tettekka ara sennig n tutlayt-nni tayemmat. Neɣ amek tutlayt-nni tayemmat ad as-fken ttawiyat. Skud ur ad i tewwiḍ, lemmer d lebɣi, skud ur ad i tewwiḍ tutlayt-nni tayemmat, ur ad d-teqḍa amekkan-nni, neɣ taḍreft-nni ɣer i tuli tutlayt-nni tamnekcemt, ad tt-ḥebsen s bamada. Di Lezzayer, neɣ di Lezzayer s umata, neɣ di tmurt n Leqbayel, adabu-agi n Lezzayer ay ixeddem le contraire. Acu ay ixeddem? Iṭṭef taqbaylit-nni, ijbed-itt d akessar, i wakken ad yeɛmed i taɛrabt ad d-tekk nnig taqbaylit deg wallaɣ n igerdan. Xaṭer d ugaden ay yuɣalen, d ugaden ay yuɣalen d imeqqranen uzekka. S asteqsi-agi-inek icudd-d asteqsi-agi d-tefkiḍ, d acu tesɛa, ar tazwara tenniḍ-d d acu tesɛa taɛrabt, taɛrabt tesɛa annect-agi irkul. Tesɛa, mačči kan tesɛa ttawil, tesɛa iṣurdiyen daɣen, acḥal les États, acḥal iwanaken di ddunit ara yettaken idrimen iṣurdiyen ɣef taɛrabt. Lukan ad xedmen iḍrisen, ad arun idlisen, ad xedmen rradyuwat, ad xedmen tiliẓriwat, la télévision, i wakken ad ceggɛen ṣṣut, ad skecmen ṣṣut-nni alamma d ixxamen. Donc, tagi d tamsalt tasertant, c'est une question politique. Axaṭer la gestion, l'aménagement linguistique, c'est des programmes des États. Ad ddmeḍ, par exemple, le Québec, ad tafeḍ l'aménagement linguistique, ils ont d'abord, xedmen-d, acu ma qqaren, l'office québécois de la langue française. Wigad-nni ad xedmen ttawilat, c'est le gouvernement, donc d'abord, c'est un budget. Ma ad xedmen ttawilat, ad s-qqaren belli ttawilat drus, ma yella s ttawil kan ad nxeddem. Ilaqen isuḍaf, il faut des lois. Xedmen-d la loi-nni 101. Xedmen-d la loi-nni 101 deg winat di Québec, ilaq ad tkecmeḍ ar tḥanut, ilaq tira-nni trumit ad d-kken nnig tira-nni n teglizit. Même la grandeur, hein? Oui, la taille, la taille, la taille temɣer n tira-nni, akken tebɣu, akken bɣun urant, ilaq tira-nni s trumit ad ugarent tira-nni s tefransist. Nekkni mačči kan d tugarin i tettugar taɛrabt. Ulac akk taqbaylit, ur tt-ttarun ara. Safi annect-agi merra, igerdan ma ad ttenkaren, d acu le message asen-nessekcam s aqerru. Asen-neqqar, nnan imawlan-nwen, ur d-cliɛen ara si tutlayt tayemmat-nwen. Attan taɛrabt di tuddar. Truḥeḍ ad iruḥ s iberdan, ad iruḥ ar temdint, ad iṣubb ar Tizi Wezzu, neɣ ar Bgayet, neɣ ar Tubiret, neɣ ad iruḥ ad iṣubb ar imukan. Ad yaf taɛrabt dinna, ad s-d-qqar lɛeslama-inek. Taqbaylit, ama d taqbaylit di tmurt iqbayliyen, ama d tutlayin timaziɣin nniḍen, ur tt-ttwalin ara. D acu-t d yizen, d acu d izen, le message, ad tceggan s allaɣ igerdan, ma as-neqqar taɛrabt, nɛemmed taɛrabt teṭṭef amkan n teqbaylit. Ma yella d asteqsi amek i s-d-tɛawdeḍ, d acu tezmer ad t-id-tawi teqbaylit, taɛrabt ur tezmir ad t-id-tawi teqbaylit. Ila ṣṣliḥ i teqbaylit. Tezmer ad t-id-tawi teqbaylit, ur t-id-tawi ara taɛrabt. Ccan i taɛrabt, ad t-id-tawi taɛrabt, ur t-id-tawi ara teqbaylit. Ayen nniḍen irkul, ayen i k-yehwan slemd-it i ugrud, xedmen-d wiyaḍ l'espéranto. Atan nettwali di taɛrabt-agi ssexdamen timura-agi n waɛraben. Inaɣ d taɛrabt d yiwen ma tt-ittmeslay ar tazwara. Ar tazwara, mačči d tutlayt ad ttmeslayen yimdanen. Tekka-d si Nabatéen, axaṭer asmi d-wwin Leqran, yura ar tazwara, yura s tutlayin tisimitiyin nniḍen, d'autres langues sémitiques. Mačči d taɛrabt i yuran taɛrabt, armi mbeɛd i bdan ttarun s taɛrabt, i ttarran d taɛrabt. Wwin-d les caractères n usan ara d les voyelles, c'est le nabatéen. Mbeɛd le nabatéen-nni icuba aṭas ar taɛrabt, cwiṭ cwiṭ kan ssekcamen awalen n taɛrabt, ma ula d awalen-nni n nabatéen-nni tura qqaren d taɛrabt. Awalen-nni akk i d-wwin si les langues sémitiques-nni yemmuten tura, ak qqaren d taɛrabt. Tagi d taɛrabt n wass-a. Taɛrabt-agi n wass-agi, asɣarayen i bɣan ad ttmeslayen, zeɛma ma ad ruḥen à la télévision ad d-mmeslayen i lɣaci, zeɛma atan ad d-mmeslayen s taɛrabt, tura ula d Leqbayel, ula d Leqbayel, ula d Leqbayel ɛemden. Kiki nawen At Ferḥat, At Sɛid, Ferḥat Mhenni, yenna-yak, nceggeɛ-ten ad aɣ-d-awin taqbaylit, uɣalen d les députés-nni nceggeɛ ad aɣ-d-awin taqbaylit i d-yewwin, aɣ-d-yettmeslayen s taɛrabt si lparlement, seg yimenni. Taɛrabt-agi ara yes ad ttmeslayen ar tazwara, ur telli ara d tameslayt n yiwen. Akka i k-d-nniɣ, d tutlayin-nni merra, principalement nabatéen, i d-yuɣalen tura, ak qqaren tagi d taɛrabt. Uma k taɛrabt, ula di l'Arabie Saoudite ur ttmeslayen ara akken deg yexxamen-nsen. Anef tura nekkni deg winat timura-agi, di Tefriqt Ugafa. Taqbaylit, lukan ad tt-nexdem, imi d tutlayt tayemmat, tezmer ad d-tawi deg wallaɣ n ugrud, ad tt-ilemden, akked ma yuɣal d ameqqran. Lukan ad tt-nelqem, ad tt-nelqem akken iwata, ad tt-nesɣer akken iwata, ad yuɣal ad ttmeslayen akken ad ttmeslayen akk medden leǧnas titlayin-nsen, hnan d iwanaken d timura d timecṭaḥ. Tan en Scandinavie, ad ddmeḍ Danemark, ad ddmeḍ Finlande, ad ddmeḍ Norvège, ad truḥeḍ à l'Europe centrale, ad ddmeḍ la Hongrie, ad ddmeḍ la Pologne. Wigad akk sɛan akk tutlayin-nsen. A tamurt tamecṭuḥt, a tamurt tamecṭuḥt i k-yehwan ddem-itt-id, imi fkan ttawil, sɛan adabu ara ixeddmen ɣef tutlayt-nsen, ass-agi ad d-mmeslayen s tutlayt-nsen, mačči d taglizit akk qqaren akk leǧnas di berra, neɣ d tafransist, neɣ d talalmanit. Yal agdud ay yeqqar, ay yesɣaray tutlayt-ines. Segmi i k-d-nniɣ, ayen tagi kulli, taɛrabt-agi akk i bɣan ad tt-sselḥun ɣef ibikiyen, nekkni akk d tutlayt-nneɣ, ur neḥwaǧ ara ibikiyen-agi, taɛkezzatin-agi, wakken ad tesseɛkez fell-asen. Taɛrabt tura ad tt-ssekcamen s allaɣ igerdan s tɛekkzin, i wakken sya ar zdat ad uɣalen yes kan ad leḥḥun. Mais ur ten-iqumma ara wannect-a, bɣan ad ṣubben, ur d taqbaylit, bɣan ad ṣubben, ad tt-ǧǧen ur tt-iqqar ara wegrud alamma yewweḍ 11 iseggasen neɣ 12. Annect-agi mačči kan d lbaṭel, annect-agi neɛmed. Tura, tanemmirt a Karim. Tura daɣen yella ugur nniḍen. Akka tura taqbaylit fkan-as 3 tsaɛtin deg useggas wis rebɛa, akka. Même 3 swayeɛ-agi-ni, Llant tyemmatin, llan ibabaten, ad k-qqaren ahil, le programme, deg uɣerbaz, afegrud aṭas meqqer, ternam-asen-id tamaziɣt-agi. Wala amek, meḥsub jebden asɣaray, meḥsub tutlayin irkelli imeɛnen, ama d tussniwin irkelli, ama d amezruy, ama d mathématiques, ama d sciences, ad t-sselmaden s taɛrabt. Alors tamaziɣt nesfi kan tlata swayeɛ, qqaren ibabaten, bezzaf tcarjim, bezzaf trennum, sɛebbim ugrud ur yezmir ara. D acu i tenniḍ deg wayagi tura? Est-ce que tura tewweḍ nezmer ad nesselmed ayen akka sselmaden s taɛrabt deg uɣerbaz amezwaru? Tamezwarut, asteqsi-agi yesɛa sin yeḥricen. Aḥric amezwaru, ɛemden, lukan ad testeqsiḍ iselmaden, ad tmuqleḍ di tmurt, melmi qqaren taqbaylit, ad tafeḍ ad tt-qqaren di sswayeɛ-nni ideg yeɛya umdan, ur id-yecliq ɛyan. D sswayeɛ-nni tineggura, anda agrud, nemmer d lebɣi, d urar ad tturaren. Donc, rran-asen taɛrabt dinna. Tamaziɣt. Rran-asen, semmeḥ-iyi, taqbaylit dinna tt-qqaren din. Ma ad yaweḍ agrud-nni, netta yeɛya, yeɛya. Ad icidd aggu-nni i yeɛya, ad t-icidd ar teqbaylit. Ad ak-yini taqbaylit-agi tesseɛyay. Nekkini ɛyiɣ, ay d-irnu ay yesseɣray taqbaylit. Safi ma ad d-yaweḍ wegrud-nni, ad d-yaweḍ s axxam, ma yella yeccetka i imawlan-is ɣef teqbaylit-nni, yeccetka, agrud-nni ur iẓri ara. Yeccetka ɣef teqbaylit, nekkini lukan ad s-tefkeḍ ad ixtir ma ad tt-iɣer neɣ ur tt-iqqar ara, ad k-yini ur tt-qqareɣ ara. Acimi mačči d taqbaylit i sen-ttaken ṣṣbeḥ ɣef 8, ma yaweḍ wegrud yeṭṭes, yeɛya, yesteɛfa, yekker-d, yeswa lqahwa-ines, yečča, iruḥ s aɣerbaz. Acimi ur sen-ttaken ara taɛrabt tameddit, di sswayeɛ-nni tineggura, i wakken agrud ad icudd aggu-nni-ines, ad t-icudd ar taɛrabt. Ad d-yaweḍ s axxam, ad as-yini baba-s, nekkini d taɛrabt-agi d ay-yesseɛyan, neɣ ma ad kkseɣ, ad kkseɣ taɛrabt-agi. Donc, annect-agi merra xedmen-t sebba mada. Wagi d aḥric-nni amezwaru i d-tefkiḍ. Ma yella d aḥric wis sin n usteqsi-agi i d-tefkiḍ, ma yella yezmer, tusemma bezzaf aṭas taɛrabt qqaren, iswi-ines neɣ ixef-is ilaq ad sneqsen si leqraya-nni n taɛrabt, i wakken taqbaylit ad taf amkan-is, ad taf amkan. Nitni mačči akka i ɣ-tt-id-wwin. Nitni qqaren ahaw, tebɣam ad teɣrem tamaziɣt, ihi nekkni taɛrabt ur nettḥerrik acemma seg-s, ur d-nessenqas seg-s acemma, rret-tt-id taqbaylit-nni sennig akk waya, akken i d-nenna tura kan, agrud-nni ad yeɛyu. Tura, tutlayt i k-yehwan, tzemreḍ ad tekkseḍ taɛrabt, ad d-terreḍ taqbaylit deg umkan-is, ad teslemdeḍ, amek nekkni nezmer ad nesselmed i warraw-nneɣ deg uxxam s teqbaylit, meḥsab di tmurt n Leqbayel ur nezmer ad nesselmed s teqbaylit, acu ad s-tiniḍ? Ad tesseɣreḍ le calcul deg umedya, ha? Acu as-imeslay? Yiwen, ad s-ternuḍ yiwen, acḥal? Sin. Ad s-ternuḍ yiwen, acḥal? Tlata, neɣ kraḍ. Ma tekkseḍ-d yiwen, acḥal? Ad d-tuɣaleḍ ar sin. Ma tekkseḍ-d yiwen seg yiwen, si sin-nni ad d-iqqim yiwen. Ma tekkseḍ-d yiwen-nni, ulac, ilem. Nezmer ad t-nesselmed annect-agi. Ad ddmeḍ amezruy. Amezruy, ansi k-yehwa, awi-yasen-tt-id. Tamezwarut, amezruy aɣ-sseɣrayen mačči d amezruy-nneɣ. Nekkni amezruy i ilaqen ad tɣer tarwa-nneɣ, tarwa taqbaylit, ilaq d amezruy-nsen. Amezruy, awi-t-id d tamacahut, akken i k-yehwa, awi-t-id. Tura awalen i ixuṣṣen zik, ur ten-id-newwi, ur ten-nesɛi ara, axaṭer kecment-d tutlayin nniḍen, ass-agi ad ten-id-nxeddem. Ass-agi llan imawalen ad k-d-ihḍren ɣef, d awal n umezruy i yellan zdaxel-is, neɣ a tin i k-ihwan, ama d même winat-nni Deḥman At Ɛli-nni ixdem-d melmi kan amawal, les termes physiques en tant que discipline. Donc, tusnakalt, la géographie. Kif kif, d ismawen n tmura, ismawen n tmura, d azemz neɣ izemz, les dates i yellan zdaxel-is, ur tezmireḍ ara d tamacahut ad d-tawiḍ i ugrud, ad s-d-ttmeslayen ɣef umezruy-ines. Donc, ur tezmireḍ ara ass-agi, yerna d ayen akka i k-d-nniɣ, akka, tout ça, ça fait partie de l'aménagement linguistique. L'aménagement linguistique, ilaq, c'est à l'administration, c'est à l'État. Nekkni, amek i tebɣiḍ? si tmurt Tebboune neɣ Bouteflika, ad d-yawi leṣlaḥ i teqbaylit. Ad tmuqleḍ l'organigramme-nsen, ad tafeḍ yeččur akk d ayen, ḥaca taɛrabt akked wigad yekkaten ɣef ddin akked tutlayt taɛrabt ara yesselḥayen les programmes-agi, qqaren warraw-nneɣ deg winat tarwa n Leqbayel di tmurt taqbaylit. C'est des islamistes, des panarabistes ara ixeddmen des programmes scolaires, uɣalen ula d ddin ula d taẓallit, skecmen-tt-id ar zdaxel. Acu, ur d-claɛen ara, d anect-agi ur d-claɛen ara, nekni imawlan nɛemden, nekni s imeqqranen nɛemmed. Donc, nekni i iɛemden, surtout sɣur-neɣ i d-ikka, a gma Karim. D nekni i iɛemden, acu xeddmen, acu xeddmen i wakken ad tettwakkes, ad tbeddel liḥala. Tesɛiḍ acu xeddmen. Amek ara k-d-iniɣ, tigawt neɣ l'action tameqqrant i xedmen i wakken taɛrabt taqbaylit ad taf amkan deg uɣerbaz, xedmen 195 ni 94, la grève du cartable, Ferḥat Imaziɣen Imula i tt-ixedmen. Ass-agi, bɣan ad s-tt-sbibben, wigad i yebɣan ad t-rẓen, bɣan ad s-tt-sbibben i wakken ad s-qqaren, tesruḥeḍ-aneɣ aseggas leqraya i warraw-nneɣ, keččini arraw-ik tewwiḍ-ten ar Fransa. Netta d lekdeb akk annect-agi. Tamezwarut, mačči i wakken ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ taḥbult ur tbeddu, taqjuṭ ur tettlaṣ, taḥbult ur tbeddu. I wakken ad tewteḍ ɣef lḥeqq-ik, ilaq ad tebnuḍ, yella wacu ara k-iruḥen. Ma iruḥ useggas, arrac ur ɣrin ara, ur ruḥen ara ad ɣren, mačči ur ruḥen ara ad ɣren ulac iswi. Yella yiswi, ur ruḥen ara ad ɣren i wakken ad d-awin taqbaylit. Wakken ad d-awin imiren slogan i tamaziɣt di lakul. Donc, s wannect-agi tekcem s aɣerbaz, s wannect-agi tuɣal national, s wannect-agi tuɣal officiel. Ass-agi, ulac, Ferḥat yeffeɣ-d si tmurt, axaṭer teẓram akk acimi. Anwi, wigad-nni yeqqimen di tmurt kkaten tasertit, ad ttruḥun ɣer lparlman n Lezzayer, ad heddren akked tilivizyu n Lezzayer, ad heddren s taɛrabt s ixxamen-nsen. Ad heddren s taɛrabt i warraw-nsen ar zdaxel n wexxam. Ass-agi, aqcic neɣ taqcict di tmurt taqbaylit, ad tekcem s axxam, ad tmuqel la télévision, ad twali baba-s ad yettmeslay si lparlman, neɣ di la télévision, ad s-d-yettmeslay s taɛrabt. Ad d-yaweḍ s axxam, ahat ur s-yettmeslay ara yakk. Ḥaca ayen akken i baba-s ad s-d-yettmeslay s taɛrabt seg umkan-agi. Segmi tzemreḍ ad d-tiniḍ nɛemmed, nɛemmed. Aṭas i yeṭṭsen, aṭas i yeṭṭsen, axaṭer ɣilen d tugdut ad d-yawin la démocratie di Lezzayer, ad d-yawin ad tekkes cckal i teqbaylit. Netta ḥay d lekdeb. Tura newweḍ à un stade anda démocratiser-itt neɣ qqim, ma yella ulac la gestion politique n tmurt taqbaylit, ur d-nettarra acemma ur nezmir ad t-id-nerr. Ad aɣ-sseblan d aseblaɛ. Même si la démocratie ad neblaɛ, ad nɛeddi am zrem, am llafa. Ad d-ṣuḍen, ad neddu. Ihi iban belli nɛemmed, axaṭer atan ad d-kkren ussan ttemsetban, ttemcabin. Ad ttuɣalen d agguren, ad ttuɣalen d iseggasen, ad ttemsetban, ad ttemcabin, akken yella useggas-nni iɛeddan, ad d-taweḍ tasuta tayeḍ, ad tissin taɛrabt akter n tsuta-agi n tura. Ma yella ur ibeddel wacemma, taqbaylit-agi ad truḥ deg yiwet n tsuta, une génération. Une génération, c'est à peu près entre 20, 22 et 30 ans, 20, 30, ad nini. Donc, si tasuta i d-iruḥen, ad tafeḍ tessen taɛrabt, tneqs-as teqbaylit akter. Akken i kan, alma newweḍ ɣer la situation unilingue-agi i fi d-nemmeslay tura kan. Tanemmirt, tanemmirt a gma Karim, yeɛni yelha, yeɛni aṭas n yemdanen i yeẓran, mais ameslay, ma nettarra-t-id ar zdat, yal tikkelt, amahat ad dduqsen, ad nedduqes s Yeqbayliyen, s Teqbayliyin, ad naf amek ad neffeɣ, ad nekkes iman-nneɣ s wuglan n wuccanen, akka. Akka. Tanemmirt tameqqrant. Donc, Karim, ad teqqareḍ aseggas-agi nezmer ad nesselmed taqbaylit, ama d amezruy, ama d tussna, ama d tusnakt, akka. Ayen d taɛrabt i yesselmaden i yimecṭaḥ-nneɣ deg uɣerbaz. Taqrurt, taqrur, ilaq d tutlayt-ines, d tinna ad t-yessemɣuren, ad d-yawi tutlayin nniḍen yelha, mais tutlayt tayemmat ilaq s tinna ad nelmed iseggasen imezwura deg uɣerbaz, akken ad tt-nḥemmel aṭas, akken ad tt-nesǧuǧǧeg aṭas. Xaṭer akka aseggas-agi nesǧuǧǧug di tutlayin tiberraniyin, ah? Akka. Tanemmirt tameqqrant, ẓriɣ kan ass-agini, wagi d tasertit amahat, ur ẓriɣ ara, ass-agini walaɣ imi lḥan dinna di tmurt. Nnan-ak Ṣṣumamiya, mačči Wejdaniya. Wejda, ur ẓriɣ ara nesken-it s taɛrabt akken yelha, xaṭer taɛrabt nekkini d ɛkid. Mačči kan s libiki. Amek atan, donc, nettwakellex s le congrès de la Soummam, mi tewwi Lezzayer, mi teffeɣ Lezzayer, mi yeffeɣ Urumi si tmurt. Dinna yettwacekkel ar ass-agini, mazal-aɣ nɛebba azaglu. Aski ad iqreb wass neɣ mazal, neɣ ad iwɛir d tasawet neɣ d tasawsart, ma Karim, ma tafat qrib ad d-tban neɣ ad tɛeṭṭel? D nekkni ay ixtiren, d nekkni i fi d-iwwi ad nẓer d acu i nebɣa. Acku lɣaci tettun, tella tatut, tella tugdi. Tatut ad d-ttenkarent, ad d-ttenkarent tsitiwin, ur ẓrin ara belli tamurt taqbaylit tella s timunent-is indépendante, armi i tt-tessekcem Fransa ar Lezzayer-nni i d-tesker, i d-texdem imiren. Annect-agi mačči d ayen ara nenker. Lezzayer zik ur telli ara. Tella Lezzayer-agi tamanaɣt tura, alamma d les frontières n Médéa. Iḥkem-itt dday, dday d ibandiyen i d-iruḥen si Ṭṭurk, xedmen-ten dinna. Ula d win akken i sen-issawlen, sselṭan-nni i sen-issawlen zlan-t, iruḥ-d ad ten-ifuk taggara zlan-t. Tella le dey, le beylika n Wehran, neɣ Ihran, yella le beylika n Qsenṭina. Donc, llan rebɛa-agi, Lezzayer, Titerri, Médéa, Qsenṭina, akked tigumma neqqar Wehran tura, rebɛa-agi. Tigad-agi ḥekment-t sous l'autorité du dey d'Alger. Tusemma si un bey, un bey d'Oran neɣ n Qsenṭina, yugi ad d-yefk ameṣruf, idrimen, l'impôt, i le dey, le dey-nni ad t-ikkes. Ayɣer? Axaṭer Ṭṭurk ad as-d-ceggɛen acḥal n lɛesker i yebɣa. Yerna Iṭurkiyen-nni imiren, lɛesker-nsen ad ten-id-ttawin si Ṭṭurk. Xaṭer ur sɛin ara laman deg Izzayriyen neɣ d Itunsiyen neɣ d Ilibiyen neɣ ula d Imerrukiyen. Imerrukiyen amezruy-nsen yemxallaf cwiṭ, meɛna ula d nihni ara wwlen ad tt-ḥekmen. Si at wass-agi ak-qqaren Iṭurkiyen mačči d imnekcam. Nekkni d asen-issawlen, d lekdeb. Win akken i sen-issawlen zlan-t. Fransa mi d-tekcem, akka i d-tufa liḥala. Tamurt taqbaylit, ila ɛmer ur tt-iḥkim le dey d'Alger. Ad ttawḍen, ad sen-ḍerben iṣurdiyen, ad ttnaɣen, ad ttuɣalen. Ila ɛmer ma llan seddaw leɛnaya neɣ leḥkem n dday neɣ Iṭurkiyen. Mi d-tekcem Fransa, iseggasen-nni kan imezwura, d Leqbayel i d-iruḥen ad d-ssukksen, wwḍen yiwen Zaɛmum seg Iwaḍiyen, leǧwayeh-nni Iwaḍiyen, iwwḍen armi d Aynat, iwwḍen armi d Blida. Nnuɣen nihni d Iṛumyen. Axaṭer wagi akk, annect-agi akk yura deg umezruy. Axaṭer imezdaɣ n tmura-nni ɛemden ad ttwaḥekmen. Syenna, wten ɣef tmurt taqbaylit ur d-tekcim ara ɣer Fransa, wwḍen-d en 1857. Anda nnan-as abrid-agi ruḥen-d i wakken ad wten amek ad kksen wigad-nni ay yettdafan ɣef tmurt taqbaylit. Donc, 1857, Faḍma n Sumer. Mbeɛd, mazal ad ttnaɣen, si ar dagi ad d-ikker umennuɣ, si ar dagi ad d-ikker umennuɣ, amennuɣ aneggaru, 1871, win at Ccix Ameqqran, meqqaren tura s taɛrabt rran-t Lmeqqrani, akked Ccix Aḥeddad, wigad-nni, amur ameqqran, tessewweḍ-iten Fransa armi d ayen tesḍac-iten, armi d Caen akked la Nouvelle-Calédonie. Wiyaḍ rran-ten ar lḥebs, i lḥebs n Qsenṭina, neɣ di lḥebs n Lezzayer. Seg imiren, armi d-kkren Iqbayliyen i wakken ad kksen, ad rẓen azaglu-nni Iṛumyen, msefhamen nitni d Izzayriyen deg imiren, puisque Fransa texleq-d Lezzayer. Mbeɛd xedmen-d, sekren-d lgerra-nni mgal Iṛumyen. Mbeɛd kellxen-aneɣ. Ar taggara, kecmen-d nitni si Weǧda, wigad-nni akk i yennuɣen deg idurar, ama deg idurar n Ǧerǧer, neɣ Ṣṣumam, neɣ les Aurès, mmuten. Kecmen-d wigad-nni deg winna si Weǧda, si lɛesker. Ula d yiwen ukerṭuc ur t-wwiten. Le reste neẓra-t irkelli. Ṣafi, kellxen-aneɣ, xdan wigad-nni i yezzuzlen idammen-nsen. Ula d Ɛebban Remḍan, si Leẓwi i t-xenqen deg winna di Merruk, Buṣuf, le MALG, ce qui est devenu, win i d-yuɣalen, tuɣal-d la sécurité militaire-agi n tura. Donc, ama d tura annect-agi tura ilaq ad s-nexdem une croix. Karim, ila kan ma tesmeḥ, smeḥ-iyi gezmeɣ awal s tamemt. Ila kan ma ad nesmekti xaṭer tarbaɛt-agi n Wejda senden ar tmura n taɛrabin. Akka, ila ma dɣa asmi teffeɣ Ṛumi, wwin-d iselmaden s Maṣer, s la Palestine, ainsi de suite. Wagi daɣen tigi-t, yelha ad t-id-nesmekti daɣen. Oui, yelha ad t-id-nesmekti. Wagi, c'est le contexte politique n yimiren. Tuɣal le nationalisme arabe yimɣur. Yuɣal le nationalisme arabe tella d tikti tamecṭuḥt, tuɣal d tikti tameqqrant. Wid ixelqen le nationalisme-agi arabe d Iṛumyen. D'abord Napoléon, Napoléon d'abord amezwaru, ensuite wis tlata. Ayɣer? Axaṭer nitni bɣan ad d-awin yid-sen inselmen akked waɛraben i wakken ad nnaɣen, axaṭer icenga-nsen imiren d Lalman akked Legliz, les Allemands akked la Prusse imiren akked l'Angleterre. Donc, uɣalen smeɣren ccan n tmura n waɛraben akked wigad i iḥekmen. Yuɣal nitni asmi ten-id-ssakuyen, asmi ten-id-tessakui akkagi Fransa, uɣalen ad ssuturen izerfan-nsen. Mbeɛd yuɣal ad ssuturen akteṛ n izerfan-nsen. Bɣan amukan-nni akk-nni i teṭṭef Legliz akked imukan i teṭṭef Fransa, ilaq wigad-nni ad wexxren ad rren taɛrabt deg umkan-is. Inu d-claɛen ara ma d taqbaylit, d imaziɣen neɣ mačči d imaziɣen. Ṣafi, annect-agi yekcem s, endoctriné, yekcem s allaɣ-nsen. Ur ilaq ara nettu wigad-nni, Bumedyen, Ben Bella, mi kecmen akk s ayennat-agi, ttruḥun ad ɣren s taɛrabt ula d nitni, ad qqaren ddin, ad sen-d-qqaren Ṛebbi, acu d-yenna Ṛebbi, wigad-agi d aɛdawen, d aɛdawen n Ṛebbi, almi uɣalen ula d wigad-nneɣ ddan yid-sen. Donc, le nationalisme arabe-agi, d wagi le contexte n yimiren, c'est le nationalisme arabe qui a forgé, d-issemɣin wigad ay iḥekmen, ama d lɛesker, ama d wigad ay yesselḥun tamurt. Nekni, imawlan n lejdud-nneɣ imiren, wa d jeddi-s, wa d baba-s, ad tafeḍ ur ẓrin ara. D'abord, mačči am tura, et puis ur ɣrin ara, ad d-ikker, ad iruḥ ad ixdem tafellaḥt-is, ur s-d-iwqeɛ lmeɛna-s i tsertit. Armi d asmi i d-nebda ad d-nettaki cwiṭ cwiṭ, aql-aɣ newweḍ-d ar ass-agi. Ma d-nettaki cwiṭ cwiṭ daɣen, mačči, yella lgrup-nni n Ben Ɛeknun, mi bɣan ad xedmen, acqan amek ara texdem Lezzayer uzekka, uɣal wa nɣan-t, wa rran-t ar lḥebs. Wigad i k-iqqaren ilaq tazzayrit, tazzayrit n ṣṣeḥ. Tusma ad yili umkan n teqbaylit, ad yili umkan n tmaziɣt, tamnaḍt i ɣer ara truḥeḍ di Lezzayer, ad tafeḍ tella, yella umezruy n tmaziɣt akked tmaziɣt-ines. Mbeɛd uɣalen ad ten-ttekksen. Après la suite, leḥbus, yewweḍ-d 80, mbeɛd yewweḍ-d 2001, tura aql-aɣ ar ass-agi ula d Leqbayel, ula d imsefhamen n waygar-asen. Ass-agi aql-aɣ daɣen, ass-agi daɣen, tigi tferqen-aɣ am iwen ɣef lluḥ a Karim, akka. Akka. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant, aṭas i d-tenniḍ, tanemmirt-inek. Tanemmirt i keččini ɣef isteqsiyen-agi merra. Nessaram ad teɛjeb i wigi tt-id-iwalan, yeɛni yelha wenǧaɛ, yelha, aṭas i yeẓran akk ayagi, mi yelha ad t-id-yerr wemdan ar zdat, axaṭer yelha, ad t-id-neqqar akka, xas qerriḥit yelha. Aql-aɣ kan d-nniɣ zgelni, yeɛjeb wawal-nni. tebɛen-aɣ-id, sewwin-aɣ-id, kksen-aɣ tutlayt-nneɣ ɣef tqacuct idurar-nneɣ. Meḥsub-ik ad d-ikker mmi nekkini, ad t-id-serseɣ, ad t-id-cebbḥeɣ, ad t-id-sirdeɣ, ad ruḥeɣ akkenni ad isǧuǧǧeg tutlayt tayeḍ, mačči d tutlayt-inu nekkini. Meḥsub, axir ad t-ǧǧeɣ deg uxxam. D annect-nni dɣa tesmektaḍ-iyi-d ɣef, deg wawal-agi, ma zemreɣ ad t-id-rnuɣ. Zemreɣ ad t-id-rnuɣ, lemmer d lebɣi, ad ten-awin kan meqqar ay axir, nihna yettṣerrifen fell-asen, ad sen-ttaɣen llebsa, ad sen-cucufen, ad sen-ttaken lmakla. Meqqar imawlan-nsen ad d-ssigalen tadrimt-nsen. Akkagi, ad k-id-fken, ad k-id-ḍeggren ad ruḥen, ad sen-fken arraw-nsen s aɣerbaz, ad sen-d-ɛemmren aqerru, ad sen-ḍeggren tameddit, ad sen-ruḥ ɣef tura cucfet-as, fket-as ad yečč, rret-tt-id azekka. Rret-tt-id azekka daɣen ad sen-nɛemmer aqerru-nneɣ. Ilaq Iqbayliyen, ilaq as-inin kan xedmet kan meqqar les dortoirs, meqqar seččet-ten, meqqar ssardet-as leḥwayeǧ-nsen, zzizdeget-nsen, mbeɛd, puisque tewwim allaɣ-nsen, xedmet meqqar ayen nniḍen. Akka i d-yewwi lḥal. D taḍsa, mais deg-s ayagi deg nella, deg-s ayagi deg nella. C'est comme endoctriner mebla les internats, c'est-à-dire xelleṣ keččini fell-as, ṣerref keččini ɣef dderya-inek, meɛna allaɣ-is efk-it-id a s-ɛemreɣ, nekk a s-iɛemren allaɣ-is. Akka i teḍra yid-neɣ. Yerna tusa-d s sshala. D annect-agi i s-yettuɣaḍ lḥal ayendin, tusma uɣalen Leqbayel, ma daɣenni ad tafeḍ adabu-agi yekkes kullec, yekkes-asen lmakla, yekkes, ulac axeddim, ulac, tuɣal tegnit tewɛer mliḥ, qesḥet. Ṣafi, imawlan tura ad xemmemen amek ara ruḥen ad d-awin aɣrum i warraw-nsen, mačči d tamaziɣt neɣ d taqbaylit i ad d-lhin. Mais wigad-nni d-ilhan d teqbaylit, d wigad-nni d-yerran acu d-rran. Tella la loi-nni Pareto, anda a tagnit i k-ihwan, ad tafeḍ tu as 20%, ama d les produits, ama d wigad ay ixeddmen, 20% ad d-yawin 80% des résultats. Les 20% i ixuṣṣen, les 80, 20% ad d-awin les 80%, les 20% i ixuṣṣen, d les 80% ur d-neclay ara, wigad ad d-yawin les 20%. Donc, ilaq ad nkemmel, ilha, annect-agi ɣas ur d-clan ara, llan wigad d-iclan, neḥwaǧ kan 20% ad d-yawin 80% des résultats. Les 20% n wigad yeṭṭsen, maɛlic, necla ara seg-sen. Ma yella win d-yernan, yerna-d, ma yella win ur d-nerni ara, nekkni ilaq amennuɣ ad ikemmel. Yerna tajmilt ad nettmeslay tura ɣef teqbaylit, iqbayliyen, wigad yeṭṭsen, ad nhar imeɣnasen ara ixeddmen, wigad-nni tajmilt-nsen d tameqqraḥant, d les 20% i yif ad nettmeslay. Ur ilaq ara ad feclen, xaṭer 20%-agi ad ɣelben ayen ad d-awin les 80%. Donc, d izen, c'est un message ad sen-nessiweḍ, ur ilaq ara ad feclen, ilaq ad kemmlen, ilaq ad nkemmel yakk mkul yiwen anda yella. Tanemmirt a gma Karim, d awal zeddigen, d awal, aṭas i d-tenniḍ. Tanemmirt i keččini. Tanemmirt tameqqrant. Mazal, mazal isental am wigini ad ilin ɣef tutlayt, ɣef umezruy, ɣef tudrin-nneɣ irkelli. Axaṭer nettwaḥqer, ad nettɛebbi azaglu, nɛemmed-as, meḥsub neksa-yas, neḍleq-as. Tanemmirt tameqqrant a gma Karim. Ur ẓriɣ ara. Tanemmirt-ik a Lmehdi. Awal n taggara ɣur-k, ma tesɛiḍ akkagi taɣawsa neɣ lḥaǧa ad tt-id-tiniḍ, ad tt-id-tmeslayeḍ ɣur-k. Awal aneggaru, annect-agi, ma tella une urgence, le signal d'alarme, Iqbayliyen ilaq ad wten alamma igerdan, arraw-nsen, tarwa-nsen, ur qqaren ara 8 swayeɛ n taɛrabt deg wass. Ilaq ad skecmen taqbaylit aseggas amezwaru ma yekcem, yerna mačči kan 3 swayeɛ. Ilaq ayen umi qqaren un prérequis. Tlaq une grève générale avec un prérequis, une condition, avant même de commencer le débat. Fket-d amkan n teqbaylit deg uɣerbaz. Ur ttmerriket ara yis-neɣ, ur ttmesxiret ara yis-neɣ. Menqelt mebla annect-agi, ma ur d-fkin ara le prérequis-agi, ur ilaq ara ad uɣalen s aɣerbaz. Meɛna Iqbayliyen tidukliwin, nekni irkul, ilaq ad nexdem ttawil i wakken imawlan-nni ara d-ggrin, ma ad qqimen igerdan deg uxxam, imawlan-nni ur ilaq ara ad feclen. Tusma ilaq ad s-nexdem ttawil, ama d tidukliwin, ama d lɛibad, i wakken ad xedmen un programme alternatif. Donc, ilaq Leqbayel ass-agi ad xedmen une sorte de conférence pour l'éducation en kabyle. Et la conférence-nni, ilaq un programme alternatif. Tusma, ur ttruḥut ara s iɣerbazen, ad d-truḥem ar tejmaɛt neɣ ad d-truḥem s ixxamen. Nezmer ad nexdem annect-agi am ulac, yerna lakulat n iɣerbazen-nni, mačči n yemma-tsen, neɣ n baba-tsen, neɣ n jedd-nsen. Iɣerbazen-nni deg wakal-nneɣ yettwabnan. Iɣerbazen-nni ilaq tisura ad d-qqiment s Iqbayliyen. Iqbayliyen ad ruḥen ad sseɣren arraw-nsen deg uɣerbaz-nni. Ma yella d iselmaden n Lezzayer, ad ttaken s taɛrabt, ur ten-neḥwaǧ ara. Donc, tilaq une conférence nationale de l'éducation. Ayen d-iruḥen à la conférence nationale de l'éducation n Leqbayel, ay ttruḥun s ayen amek ara nnejmaɛen i wakken ad, ma ad msefhamen, ma ad ruḥen ad mmeslayen nitni d Tebboune, neɣ ur ttruḥun ara ad mmeslayen nitni d Tebboune. Am la conférence kabyle nationale i yif ad xedmen. Xedmet-d une conférence nationale de l'éducation en Kabylie. I wakken ad naf ttawil, i wakken igerdan ad ruḥen ad ɣren, d taqbaylit ad ɣren deg uɣerbaz, mačči d taɛrabt. Si ṣṣbeḥ alamma d tameddit, ur qqaren ara 8 swayeɛ d taɛrabt, ad ǧǧen, ad ttmesxren yes-s, rǧut, amek i qqaren, rǧu, ad k-yeǧǧ Rebbi ccix d, ad k-yeǧǧ Rebbi a ccix d amuḍin, ar tarew tyaziḍt-iw. Akka i asent, rǧu ar tawḍem quatrième année ad teslemdem taqbaylit i warraw-nwen. Wagi d awal aneggaru. Tanemmirt a gma Karim, aḥuddu aḥnu fell-ak. Tanemmirt-ik a gma. Dagini. Mazal ussan n wiyaḍ, mazal tisgilin tiyaḍ. Aḥuddu aḥnu fell-ak. Tanemmirt i wid i ɣ-d-iwalan. Tanemmirt aṭas, aṭas. Qqim di talwit. Donc tura aseqsi wayeḍ a Karim a gma. D acu tezmer, akka tura teẓriḍ keččini, donc la txedmeḍ, donc un linguiste, hein? D acu tezmer ad d-tawi taɛrabt aseggas-agini? Akka nettwali taɛrabt, akka nettwali mi nelmed taɛrabt, newweḍ ar tesdawit, taɛrabt ad tt-nerr rrif, ad neddem tutlayt tafransist neɣ tagnizit, akkenni ad tt-nesseqdec, akkenni ad nelmed ayen tiɣawsiwin timeqqranin. Aseggas-agi, d acu tezmer ad d-tawi taɛrabt ur tt-id-tawi ara teqbaylit? Awal, amek i d-tenniḍ ar tazwara, d acu tesɛa taɛrabt ur tesɛi ara teqbaylit? Akka. Akka. Taɛrabt tesɛa lɛesker, tesɛa ijadarmiyen, tesɛa ibulisiyen, timsulṭa, tesɛa awanek, l'État. Annect-agi taqbaylit ur tesɛi ara. Ma teḍru, timura merra, seg wasmi i bdan xeddmen ɣef tutlayin, timura iwanaken, les États, i yebɣan, i yufan tutlayt-nsen, yewwi-tt weslax, axaṭer tekka-d nnig-s tutlayt n umnekcam, yakk ad ddmeḍ, ama d l'Irlande, ad ddmeḍ l'Irlandais, iruḥ, yebda ad sen-yettruḥu. Armi tewwi l'Irlande l'indépendance-ines, i d-telha s tutlayt-ines akken tebɣa. Ad ddmeḍ kra imedya nniḍen, am tefransist di Marikan Ugafa, le français en Amérique du Nord. Yella yiwen uwanek, il y a un État, un gouvernement, le Québec, i d-yelhan yid-s, amek ad xeddmen. En sociolinguistique, yella wacu ma neqqar l'aménagement linguistique. L'aménagement linguistique, neɣ la planification linguistique, yiwen-nsen, l'aménagement linguistique, amek i ilaq awanek ad isselḥu lecɣal n tutlayin-nni, amek i yezmer ad t-yewzen, i wakken tutlayt-nni timnekcemt ur d-tettekka ara sennig n tutlayt-nni tayemmat. Neɣ amek tutlayt-nni tayemmat ad as-fken ttawiyat. Skud ur ad i-tewwiḍ, lemmer d lebɣi, skud ur ad i-tewwiḍ tutlayt-nni tayemmat, ur ad d-teqḍa amekkan-nni, neɣ taḍreft-nni ɣer i tuli tutlayt-nni tamnekcemt, ad tt-ḥebsen s bamada. Di Lezzayer, neɣ di Lezzayer s umata, neɣ di tmurt n Leqbayel, adabu-agi n Lezzayer ay ixeddem le contraire. Acu ay ixeddem? Iṭṭef taqbaylit-nni, ijbed-itt d akessar, i wakken ad yeɛmed i taɛrabt ad d-tekk nnig taqbaylit deg wallaɣ n igerdan. Xaṭer d ugaden ay yuɣalen, d ugaden ay yuɣalen d imeqqranen uzekka. S asteqsi-agi-inek icudd-d asteqsi-agi d-tefkiḍ, d acu tesɛa, ar tazwara tenniḍ-d d acu tesɛa taɛrabt, taɛrabt tesɛa annect-agi irkul. Tesɛa, mačči kan tesɛa ttawil, tesɛa iṣurdiyen daɣen, acḥal les États, acḥal iwanaken di ddunit ara yettaken idrimen iṣurdiyen ɣef taɛrabt. Lukan ad xedmen iḍrisen, ad arun idlisen, ad xedmen rradyuwat, ad xedmen tiliẓriwat, la télévision, i wakken ad ceggɛen ṣṣut, ad skecmen ṣṣut-nni alamma d ixxamen. Donc tagi d tamsalt tasertant, c'est une question politique. Axaṭer la gestion, l'aménagement linguistique, c'est des programmes des États. Ad ddmeḍ, par exemple, le Québec, ad tafeḍ l'aménagement linguistique, ils ont d'abord, xedmen-d, acu ma qqaren, l'office québécois de la langue française. Wigad-nni ad xedmen ttawilat, c'est le gouvernement, donc d'abord, c'est un budget. Ma ad xedmen ttawilat, ad s-qqaren belli ttawilat drus, ma yella s ttawil kan ad nxeddem. Ilaqen isuḍaf, il faut des lois. Xedmen-d la loi-nni 101. Xedmen-d la loi-nni 101 deg winat di Québec, ilaq ad tkecmeḍ ar tḥanut, ilaq tira-nni trumit ad kken nnig tira-nni n teglizit. Même la grandeur, hein? Oui, la taille, la taille, la taille temɣer n tira-nni, akken bɣun urant, ilaq tira-nni s trumit ad ugarent tira-nni s tefransist. Nekkni mačči kan d tugarin i tettugar taɛrabt. Ulac akk taqbaylit, ur tt-ttarun ara. Safi annect-agi merra. Igerdan ma ad ttenkaren, d acu le message asen-nessekcam s aqerru? Asen-neqqar, ahennan imawlan-nwen ur d-clan ara si tutlayt tayemmat-nwen. Attan taɛrabt di tuddar. Truḥeḍ ad iruḥ s iberdan, ad iruḥ ar temdint, ad iṣubb ar Tizi Wezzu, neɣ ar Bgayet, neɣ ar Tubiret, neɣ ad iruḥ ad iṣubb ar imukan, ad yaf taɛrabt dinna, ad s-d-qqar lɛeslama-inek. Tama taqbaylit, ama d taqbaylit di tmurt iqbayliyen, ama d tutlayin timaziɣin nniḍen, ur tt-ttwalin ara. D acu-t d yizen, d acu d izen, le message ad tceggan s allaɣ igerdan, ma as-neqqar taɛrabt, nɛemmed taɛrabt teṭṭef amkan n teqbaylit. Ma yella d asteqsi amek i s-d-tɛawdeḍ, d acu tezmer ad t-id-tawi teqbaylit, taɛrabt tezmer ad t-id-tawi teqbaylit, ila ṣṣliḥ, ila ṣṣliḥ i teqbaylit, tezmer ad t-id-tawi teqbaylit, ur t-id-tawi ara taɛrabt. Ccan i taɛrabt, ad t-id-tawi taɛrabt, ur t-id-tawi ara teqbaylit. Ayen nniḍen irkul, ayen i k-ihwan, slemd-it i ugrud, xedmen-d ula d l'espéranto. Atan nettwali di taɛrabt-agi assexdam n timura-agi n waɛraben. Inaɣ d taɛrabt d yiwen ma tt-ittmeslay ar tazwara. Ar tazwara, mačči d tutlayt ad ttmeslayen yimdanen. Tekka-d si Nabatéen, axaṭer asmi d-wwin Leqran, yura ar tazwara, yura s tutlayin tisimitiyin nniḍen, d'autres langues sémitiques. Mačči d taɛrabt i yuran taɛrabt, armi mbeɛd i bdan ttarun s taɛrabt, i ttarran d taɛrabt. Wwin-d les caractères n usan ara d les voyelles, c'est nabatéen. Mbeɛd nabatéen-nni icuba aṭas ar taɛrabt, cwiṭ cwiṭ kan ssekcamen awalen n taɛrabt, ma ula d awalen-nni n nabatéen-nni tura qqaren d taɛrabt. Awalen-nni akk i d-wwin si les langues sémitiques-nni yemmuten tura, ak qqaren d taɛrabt. Tagi d taɛrabt n wass-a. Taɛrabt-agi n wass-agi asɣarayen i bɣan ad ttmeslayen, zeɛma ma ad ruḥen à la télévision ad d-mmeslayen i lɣaci, zeɛma atan ad d-mmeslayen s taɛrabt, tura ula d Leqbayel, ula d Leqbayel, ula d Leqbayel ɛemden. Kiki nawin At Ferḥat, At Sɛid, Ferḥat Mhenni, yenna-yak, nceggeɛ-ten ad aɣ-d-awin taqbaylit, uɣalen d les députés-nni nceggeɛ ad aɣ-d-awin taqbaylit i d-yewwin, aɣ-d-yettmeslayen s taɛrabt si le parlement, seg yimenni. Taɛrabt-agi ara yes ad ttmeslayen ar tazwara, ur telli ara d tameslayt n yiwen. Akka i k-d-nniɣ, d tutlayin-nni merra, principalement nabatéen, i d-yuɣalen tura, ak qqaren tagi d taɛrabt. Uma k taɛrabt, ula di l'Arabie Saoudite ur ttmeslayen ara akken deg yexxamen-nsen. Anef tura nekkni deg winat timura-agi, di Tefriqt Ugafa. Taqbaylit, lukan ad tt-nexdem, imi d tutlayt tayemmat, tezmer ad d-tawi deg wallaɣ n ugrud, ad tt-ilemden, akked ma yuɣal d ameqqran. Lukan ad tt-nelqem, ad tt-nelqem akken iwata, ad tt-nesɣer akken iwata, ad yuɣal ad ttmeslayen akken ad ttmeslayen akk medden leǧnas titlayin-nsen, hnan d iwanaken d timura d timecṭaḥ. Tan en Scandinavie, ad ddmeḍ Danemark, ad ddmeḍ Finlande, ad ddmeḍ Norvège, ad truḥeḍ à l'Europe centrale, ad ddmeḍ la Hongrie, ad ddmeḍ la Pologne. Wigad akk sɛan akk tutlayin-nsen. A tamurt tamecṭuḥt, a tamurt tamecṭuḥt i k-yehwan ddem-itt-id, imi fkan ttawil, sɛan adabu ara ixeddmen ɣef tutlayt-nsen, ass-agi ad d-mmeslayen s tutlayt-nsen. Mačči d taglizit akk qqaren akk leǧnas di berra, neɣ d tafransist, neɣ d talalmanit. Yal agdud ay yeqqar, ay yesɣaray tutlayt-ines. Segmi i k-d-nniɣ, ayen tagi kulli, taɛrabt-agi akk i bɣan ad tt-sselḥun ɣef ibikiyen, nekni akk d tutlayt-nneɣ, ur neḥwaǧ ara ibikiyen-agi, taɛkezzatin-agi, wakken ad tessaɛkez fell-asen. Taɛrabt tura ad tt-ssekcamen s allaɣ igerdan s tɛekkzin, i wakken sya ar zdat ad uɣalen yes kan ad leḥḥun. Mais ur ten-iqumma ara wannect-a, bɣan ad d-ṣubben, ur d taqbaylit, bɣan ad tt-ṣubben, ad tt-ǧǧen ur tt-iqqar ara wegrud alamma yewweḍ 11 iseggasen neɣ 12. Annect-agi mačči kan d lbaṭel, annect-agi neɛmed. Tura, tanemmirt a Karim. Tura daɣen yella ugur nniḍen. Akka tura taqbaylit fkan-as 3 tsaɛtin deg useggas wis rebɛa, akka. Même 3 swayeɛ-agi-ni, llant tyemmatin, llan ibabaten, ad k-qqaren, am ahil, le programme, deg uɣerbaz, afegrud aṭas meqqer, ternam-asen-id tamaziɣt-agi. Wala amek, meḥsub tjebbden, d asɣaray, meḥsub tutlayin irkelli imeɛnen, ama d tussniwin irkelli, ama d amezruy, ama d mathématiques, ama d sciences, ad t-sselmaden s taɛrabt. Alors tamaziɣt nesfi kan 3 swayeɛ, qqaren ibabaten, bezzaf tcarjim, bezzaf trennum, sɛebbim ugrud ur yezmir ara. D acu i tenniḍ deg wayagi tura? Est-ce que tura nezmer ad nesselmed ayen akka sselmaden s taɛrabt deg uɣerbaz amezwaru? Tamezwarut, asteqsi-agi yesɛa sin yeḥricen. Aḥric amezwaru, ɛemden, lukan ad testeqsiḍ iselmaden, ad tmuqleḍ di tmurt, melmi qqaren taqbaylit, ad tafeḍ ad tt-qqaren di sswayeɛ-nni ideg yeɛya umdan, wid yeclix ɛyan. D sswayeɛ-nni tineggura, anda agrud, nemmer d lebɣi, d urar ad tturaren. Donc, rran-asen taɛrabt dinna. Tamaziɣt. Rran-asen, semmeḥ-iyi, taqbaylit dinna tt-qqaren din. Ma ad yaweḍ agrud-nni, netta yeɛya, yeɛya. Ad icidd aggu-nni i yeɛya, ad t-icidd ar teqbaylit. Ad ak-yini taqbaylit-agi tesseɛyay. Nekkini ɛyiɣ, ay d-irnu yesɣaray taqbaylit. Safi ma ad d-yaweḍ wegrud-nni, ad d-yaweḍ s axxam, ma yella yeccetka i imawlan-is ɣef teqbaylit-nni, yeccetka, agrud-nni ur iẓri ara. Yeccetka ɣef teqbaylit, nekkini lukan ad s-tefkeḍ ad ixtir ma ad tt-iɣer neɣ ur tt-iqqar ara, ad k-yini ur tt-qqareɣ ara. Acimi mačči d taqbaylit i sen-ttaken ṣṣbeḥ ɣef 8, ma yaweḍ wegrud yeṭṭes, yeɛya, yesteɛfa, yekker-d, yeswa lqahwa-ines, yečča, iruḥ s aɣerbaz. Acimi ur sen-ttaken ara taɛrabt tameddit, di sswayeɛ-nni tineggura, i wakken agrud ad icudd aggu-nni-ines, ad t-icudd ar taɛrabt. Ad d-yaweḍ s axxam, ad as-yini baba-s, nekkini d taɛrabt-agi d iyi-sseɛyan, neɣ ma ad kkseɣ, ad kkseɣ taɛrabt-agi. Donc, annect-agi merra, xedmen-t sebba mada. Wagi d aḥric-nni amezwaru i d-tefkiḍ. Ma yella d aḥric wis sin n usteqsi-agi i d-tefkiḍ, ma yella yezmer, tusemma bezzaf aṭas taɛrabt qqaren, iswi-ines neɣ ixef-is ilaq ad sneqsen si leqraya-nni n taɛrabt, i wakken taqbaylit ad taf amkan-is, ad taf amkan. Nitni mačči akka i ɣ-tt-id-wwin. Nitni qqaren ahaw, tebɣam ad teɣrem tamaziɣt, ihi nekkni taɛrabt ur nettḥerrik acemma seg-s, ur d-nessenqas seg-s acemma, rret-tt-id taqbaylit-nni sennig ukk waya, akken i d-nenna tura kan, agrud-nni ad yeɛyu. Tura, tutlayt i k-yehwan, tzemreḍ ad tekkseḍ taɛrabt, ad d-terreḍ taqbaylit deg umkan-is, ad teslemdeḍ, amek nekkni nezmer ad nesselmed i warraw-nneɣ deg uxxam s teqbaylit, meḥsab di tmurt n Leqbayel ur nezmir ara ad nesselmed s teqbaylit, acu ad s-tiniḍ? Ad tesseɣreḍ les calculs, calcul deg umedya, hein? Acu as-imesli? Yiwen, as-ternuḍ yiwen, acḥal? Sin. As-ternuḍ yiwen, acḥal? Tlata, neɣ kraḍ. Ma tekkseḍ-d yiwen, acḥal? Ad d-tuɣaleḍ ar sin. Ma tekkseḍ-d yiwen seg yiwen, si sin-nni ad d-iqqim yiwen. Ma tekkseḍ-d yiwen-nni, ulac, ilem. Nezmer ad t-nesselmed annect-agi. Ad ddmeḍ amezruy. Amezruy, seg ihwa wayas-nsen. Tamezwarut, amezruy aɣ-sseɣrayen, mačči d amezruy-nneɣ. Nekni amezruy i ilaqen ad tɣer tarwa-nneɣ, tarwa taqbaylit, ilaq d amezruy-nsen. Amezruy, awi-t-id d tamacahut, akken i k-ihwa, awi-t-id. Tura awalen i ixuṣṣen zik, ur ten-id-newwi, ur ten-nesɛi ara, axaṭer kecment-d tutlayin nniḍen, ass-agi ad ten-id-nxeddem. Ass-agi llan imawalen ad k-d-ihḍren ɣef, d awal n umezruy i yellan zdaxel-is, neɣ a tin i k-ihwan, ama d, même winat-nni d-ḥman At Ɛli-nni, ixdem-d melmi kan amawal, les termes physiques, en tant que discipline. Donc, tusnakalt, la géographie. Kif kif, tsimud ismawen n tmura, ismawen n tmura, d azemz neɣ izemz, les dates i yellan zdaxel-is. Ur tezmireḍ ara d tamacahut ad d-tawiḍ i ugrud, ad s-d-ttmeslayen ɣef umezruy-ines. Donc, ur tezmireḍ ara ass-agi, yerna d ayen akka i k-d-nniɣ, akka, tout ça, ça fait partie de l'aménagement linguistique. L'aménagement linguistique, ilaq, c'est à l'administration, c'est à l'État. Nekni, amek i tebɣiḍ? Si tmurt n Tebboune neɣ Bouteflika, ad d-yawi leṣlaḥ i teqbaylit. Ad tmuqleḍ l'organigramme-nsen, ad tafeḍ yeččur akk d inahen, ḥaca taɛrabt akked wigad yekkaten ɣef ddin akked tutlayt taɛrabt ara yesselḥayen les programmes-agi, qqaren warraw-nneɣ deg winat tarwa n Leqbayel di tmurt taqbaylit. C'est des islamistes, des panarabistes ara ixeddmen des programmes scolaires, uɣalen ula d ddin ula d taẓallit, skecmen-tt-id ar zdaxel. Acu, ur d-claɛen ara, d anect-agi ur d-claɛen ara, nekni imawlan nɛemden, nekni s imeqqranen nɛemmed. Donc, nekni i iɛemden, surtout sɣur-neɣ i d-ikka, a gma Karim. D nekni i iɛemden, acu xeddmen, acu xeddmen i wakken ad tettwakkes, ad tbeddel liḥala. Tesɛiḍ acu xeddmen. Amek ara k-d-iniɣ, tigawt neɣ l'action tameqqrant i xedmen i wakken taɛrabt taqbaylit ad taf amkan deg uɣerbaz, xedmen-tt en 95 ni 94, la grève du cartable, Ferḥat Imaziɣen Imula i tt-ixedmen. Ass-agi, bɣan ad s-tt-sbibben, wigad i yebɣan ad t-rẓen, bɣan ad s-tt-sbibben i wakken ad s-qqaren, tesruḥeḍ-aneɣ aseggas leqraya i warraw-nneɣ, keččini arraw-ik tewwiḍ-ten ar Fransa. Netta d lekdeb akk annect-agi. Tamezwarut, mačči i wakken ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ taḥbult ur tbeddu, taqjuṭ ur tettlaṣ, taḥbult ur tbeddu. I wakken ad tewteḍ ɣef lḥeqq-ik, ilaq ad tebnuḍ, yella wacu ara k-iruḥen. Ma iruḥ useggas, arrac ur ɣrin ara, ur ruḥen ara ad ɣren, mačči ur ruḥen ara ad ɣren ulac iswi. Yella yiswi, ur ruḥen ara ad ɣren i wakken ad d-awin taqbaylit. Wakken ad d-awin imiren slogan i tamaziɣt di lakul. Donc, s wannect-agi tekcem s aɣerbaz, s wannect-agi tuɣal national, s wannect-agi tuɣal officiel. Ass-agi, ulac, Ferḥat yeffeɣ-d si tmurt, axaṭer teẓram akk acimi. Anwi, wigad-nni yeqqimen di tmurt kkaten tasertit, ad ttruḥun ɣer lparlman n Lezzayer, ad heddren akked tilivizyu n Lezzayer, ad heddren s taɛrabt s ixxamen-nsen. Ad heddren s taɛrabt i warraw-nsen ar zdaxel n wexxam. Ass-agi, aqcic neɣ taqcict di tmurt taqbaylit, ad tekcem s axxam, ad tmuqel la télévision, ad twali baba-s ad yettmeslay si lparlman, neɣ di la télévision, ad s-d-yettmeslay s taɛrabt. Ad d-yaweḍ s axxam, ahat ur s-yettmeslay ara yakk. Ḥaca ayen akken i baba-s ad s-d-yettmeslay s taɛrabt seg umkan-agi. Segmi tzemreḍ ad d-tiniḍ nɛemmed, nɛemmed. Aṭas i yeṭṭsen, aṭas i yeṭṭsen, axaṭer ɣilen d tugdut ad d-yawin la démocratie di Lezzayer, ad d-yawin ad tekkes cckal i teqbaylit. Netta ḥay d lekdeb. Tura newweḍ à un stade anda démocratiser-itt neɣ qqim, ma yella ulac la gestion politique n tmurt taqbaylit, ur d-nettarra acemma ur nezmir ad t-id-nerr. Ad aɣ-sseblan d aseblaɛ. Même s la démocratie ad neblaɛ, ad nɛeddi am zrem, am llafa. Ad d-ṣuḍen, ad neddu. Ihi iban belli nɛemmed, axaṭer atan ad d-kkren ussan ttemsetban, ttemcabin. ad ttuɣalen d agguren, ad ttuɣalen d iseggasen, ad ttemsetbaɛen, ad ttemcabin, akken yella useggas-nni iɛeddan, ad d-taweḍ tasuta tayeḍ, ad tissin taɛrabt akter n tsuta-agi n tura. Ma yella ur ibeddel wacemma, taqbaylit-agi ad truḥ deg yiwet n tsuta, une génération. Une génération, c'est à peu près entre 20, 22 et 30 ans, 20, 30, ad nini. Donc, si tasuta i d-iruḥen, ad tafeḍ tessen taɛrabt, tneqs-as teqbaylit akter. Akken i kan, alma newweḍ ɣer la situation unilingue-agi i fi d-nemmeslay tura kan. Tanemmirt, tanemmirt a gma Karim, yeɛni yelha, yeɛni aṭas n yemdanen i yeẓran, mais ameslay, ma nettarra-t-id ar zdat, yal tikkelt, amahat ad dduqsen, ad nedduqes s Yeqbayliyen, s Teqbayliyin, ad naf amek ad neffeɣ, ad nekkes iman-nneɣ s wuglan n wuccanen, akka. Akka. Tanemmirt tameqqrant. Donc, Karim, ad teqqareḍ aseggas-agi nezmer ad nesselmed taqbaylit, ama d amezruy, ama d tussna, ama d tusnakt, akka, ayen d taɛrabt i yesselmaden i yimecṭaḥ-nneɣ deg uɣerbaz. Taqrurt, taqrur, ilaq d tutlayt-ines, d tinna ad t-yessemɣuren, ad d-yawi tutlayin nniḍen yelha, mais tutlayt tayemmat ilaq s tinna ad nelmed iseggasen imezwura deg uɣerbaz, akken ad tt-nḥemmel aṭas, akken ad tt-nesǧuǧǧeg aṭas. Xaṭer akka aseggas-agi nesǧuǧǧug di tutlayin tiberraniyin. Akka. Tanemmirt tameqqrant, ẓriɣ kan ass-agi-ni, wagi d tasertit amahat, ur ẓriɣ ara, ass-agi-ni walaɣ imelḥan din di tmurt. Nnan-ak Ṣumamiya, mačči Wejdaniya. Wejda, ur ẓriɣ ara nesken-it s taɛrabt akken yelha, xaṭer taɛrabt nekkini daɛen-t-id. Mačči kan s libiki. Amek atan, donc, nettwakellex s le congrès de la Soummam, mi tewwi, mi teffeɣ Lezzayer, mi yeffeɣ Urumi si tmurt. Dinna yettwacekkel ar ass-agi-ni mazal-aɣ nɛebba azaglu. Aski ad iqreb wass neɣ mazal, neɣ ad iwɛir, d tasawet neɣ d tasawsart, ma Karim, ma tafat qrib ad d-tban neɣ ad tɛeṭṭel? D nekkni ay ixtiren, d nekkni i fi d-iwwi ad nẓer d acu i nebɣa. Acku lɣaci tettun, tella tatut, tella tugdi. Tatut ad d-ttenkarent, ad d-ttenkarent tsitiwin, ur ẓrin ara belli tamurt taqbaylit tella s timunent-is indépendante, armi i tt-tessekcem Fransa ar Lezzayer-nni i d-tesker, i d-texdem imiren. Annect-agi mačči d ayen ara nenker. Lezzayer zik ur telli ara. Tella Lezzayer-agi tamanaɣt tura, alamma d les frontières n Médéa. Iḥkem-itt dday, dday d ibundiyen i d-iruḥen si Ṭṭurk, xedmen-ten dinna. Ula d win akken i sen-issawlen, sselṭan-nni i sen-issawlen zlan-t, iruḥ-d ad ten-ifuk taggara zlan-t. Tella le dey, le beylika n Wehran, neɣ Ihran, yella le beylika n Qsenṭina. Donc, llan rebɛa-agi, Lezzayer, Titerri, Médéa, Qsenṭina, akked tigumma neqqar Wehran tura, rebɛa-agi. Tigad-agi ḥekment-t sous l'autorité du dey d'Alger. Tusemma si un bey, un bey d'Oran neɣ n Qsenṭina, yugi ad d-yefk ameṣruf, idrimen, l'impôt, i le dey, le dey-nni ad t-ikkes. Ayɣer? Axaṭer Ṭṭurk ad as-d-ceggɛen acḥal n lɛesker i yebɣa. Yerna Iṭurkiyen-nni imiren, lɛesker-nsen ad ten-id-ttawin si Ṭṭurk. Xaṭer ur sɛin ara laman deg Izzayriyen neɣ d Itunsiyen neɣ d Ilibiyen neɣ ula d Imeṛṛukiyen. Imeṛṛukiyen amezruy-nsen yemxallaf cwiṭ, meɛna ula d nihni ara wwlen ad tt-ḥekmen. Si at ass-agi ak-qqaren Iṭurkiyen mačči d imnekcam. Nekkni d asen-issawlen, d lekdeb. Win akken i sen-issawlen zlan-t. Fransa mi d-tekcem, akka i d-tufa liḥala. Tamurt taqbaylit, ila ɛmer ur tt-iḥkim le dey d'Alger. Ad ttawḍen, ad sen-ḍerben iṣurdiyen, ad ttnaɣen, ad ttuɣalen. Ila ɛmer ma llan seddaw leɛnaya neɣ leḥkem n le dey neɣ Iṭurkiyen. Mi d-tekcem Fransa, iseggasen-nni kan imezwura, d Leqbayel i d-iruḥen ad d-ssukksen, wwḍen yiwen Zaɛmum seg Iwaḍiyen, leǧwayeh-nni Iwaḍiyen, wwḍen armi d Aynat, wwḍen armi d Blida. Nnuɣen nitni d Iṛumyen. Axaṭer, wagi akk, annect-agi akk yura deg umezruy. Axaṭer, imezdaɣ n tmura-nni ɛemden ad ttwaḥekmen. Syenna, wten ɣef tmurt taqbaylit ur d-tekcim ara ɣer Fransa, wwḍen-d en 1857. Anda nnan-as abrid-agi, ruḥen-d i wakken ad wten amek ad kksen wigad-nni ay yettdafan ɣef tmurt taqbaylit. Donc, 1857, Faḍma n Sumer. Mbeɛd, mazal ad ttnaɣen, si ar dagi ad d-ikker umennuɣ, si ar dagi ad d-ikker umennuɣ, amennuɣ aneggaru, 1871, win at Ccix Ameqqran, meqqaren tura s taɛrabt rran-t Lmeqqrani, akked Ccix Aḥeddad, wigad-nni, amur ameqqran, tessewweḍ-iten Fransa armi d Aynat, tesseḍɛec-iten armi d Caen akked la Nouvelle-Calédonie. Wiyaḍ rran-ten ar lḥebs, i lḥebs n Qsenṭina, neɣ di lḥebs n Lezzayer. Seg imiren, armi d-kkren Iqbayliyen i wakken ad kksen, ad rẓen azaglu-nni Iṛumyen, msefhamen nitni d Izzayriyen deg imiren, puisque Fransa texleq-d Lezzayer. Mbeɛd xedmen-d, sekren-d lgerra-nni mgal Iṛumyen. Mbeɛd kellxen-aneɣ. Ar taggara, kecmen-d nitni si Weǧda, wigad-nni akk i yennuɣen deg idurar, ama deg idurar n Ǧerǧer, neɣ Ṣṣumam, neɣ les Aurès, mmuten. Kecmen-d wigad-nni deg winna si Weǧda, si lɛesker, ula d yiwen ukerṭuc ur t-wwiten. Le reste neẓra-t irkelli. Ṣafi, kellxen-aneɣ, xdan wigad-nni i yezzuzren idammen-nsen. Ula d Ɛebban Remḍan, s ileẓwi i t-xenqen deg winna di Merruk, Buṣuf, le MALG, ce qui est devenu, win akka i d-yuɣalen, tuɣal-d la sécurité militaire-agi n tura. Donc, ama d tura annect-agi tura ilaq ad s-nexdem une croix. Karim, ila kan ma tesmeḥ-iyi, semḥ-iyi gezmeɣ awal s tamemt. Ila kan ma ad nesmekti xaṭer tarbaɛt-agi n Wejda senden ar tmura n taɛrabin. Akka, ila ma dɣa asmi yeffeɣ Urumi, wwin-d iselmaden s Maṣer, s la Palestine, ainsi de suite. Wagi daɣen tigi-t yelha ad t-id-nesmekti daɣen. Oui, yelha ad t-id-nesmekti. Wagi, c'est le contexte politique n yimiren, tuɣal le nationalisme arabe yimɣur, yuɣal le nationalisme arabe tuɣal tella d tikti tamecṭuḥt, tuɣal d tikti tameqqrant. Wid ixelqen le nationalisme-agi arabe d Iṛumyen, d'abord Napoléon, Napoléon-nni d'abord amezwaru, ensuite wis tlata. Ayɣer? Axaṭer nitni bɣan ad d-awin yid-sen inselmen akked waɛraben i wakken ad nnaɣen, axaṭer icenga-nsen imiren d Lalman akked Legliz, les Allemands akked la Prusse imiren akked l'Angleterre. Donc uɣalen smeɣren ccan n tmura n waɛraben akked wigad i iḥekmen. Yuɣal nitni asmi ten-id-ssakin, asmi ten-id-tessaki akkagi Fransa, uɣalen ad ssuturen izerfan-nsen. Mbeɛd yuɣal ad ssuturen akteṛ n izerfan-nsen. Bɣan amukan-nni akk-nni i teṭṭef Legliz akked imukan i teṭṭef Fransa, ilaq wigad-nni ad wexxren ad rren taɛrabt deg umkan-is. Inu d-claɛen ara ma d taqbaylit, d imaziɣen neɣ mačči d imaziɣen. Ṣafi annect-agi yekcem s endoctriné, yekcem s allaɣ-nsen. Ur ilaq ara nettu wigad-nni, Bumedyen, Ben Bella, mi kecmen akk s aynat-agi, ttruḥun ad ɣren s taɛrabt ula d nitni, qqaren ddin, ad sen-d-qqaren Ṛebbi, acu d-yenna Ṛebbi, wigad-agi d aɛdawen, d aɛdawen n Ṛebbi, almi uɣalen ula d wigad-nneɣ ddan yid-sen. Donc, le nationalisme arabe-agi, d wagi le contexte n yimiren, c'est le nationalisme arabe qui a forgé, d-issemɣin wigad ay iḥekmen, ama d lɛesker, ama d wigad ay yesselḥun tamurt. Nekni, imawlan n lejdud-nneɣ imiren, wa d jeddi-s, wa d baba-s, ad tafeḍ ur ẓrin ara. D'abord, mačči am tura, et puis ur ɣrin ara, ad d-ikker ad iruḥ ad ixdem tafellaḥt-is, ur s-d-yuqeɛ lmeɛna-s i tsertit. Armi d asmi i d-nebda ad d-nettaki cwiṭ cwiṭ, aql-aɣ newweḍ-d ar ass-agi. Ma ad d-nettaki cwiṭ cwiṭ daɣen, mačči, yella lgrup-nni n Ben Ɛeknun, mi bɣan ad xedmen, acqan amek ara texdem Lezzayer uzekka, uɣal wa nɣan-t, wa rran-t ar lḥebs. Wigad acu qqaren ilaq tazzayrit, tazzayrit n ṣṣeḥ. Tusma ad yili umkan n teqbaylit, ad yili umkan n tmaziɣt, tamnaḍt i ɣer ara truḥeḍ di Lezzayer ad tafeḍ tella, yella umezruy n tmaziɣt akked tmaziɣt-ines. Mbeɛd uɣalen ad ten-ttekksen, après la suite, leḥbus, yewweḍ-d 80, mbeɛd yewweḍ-d 2001, tura aql-aɣ ar ass-agi ula d Leqbayel, ula d imsefhamen n waygar-asen. Ass-agi aql-aɣ daɣen, ass-agi daɣen, tigi tferqen-aɣ am iwen afelluḥ a Karim, akka. Akka. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant, aṭas i d-tenniḍ, tanemmirt-inek. Tanemmirt i keččini ɣef yisteqsiyen-agi merra. Nessaram ad teɛjeb i wigi tt-id-iwalan, yeɛni, yelha wenǧaɛ, yelha, aṭas i yeẓran akk ayagi, mi yelha ad t-id-yerr umdan ar zdat, axaṭer yelha, ad t-id-neqqar akka, xas qerriḥit yelha. Aql-aɣ kan d-nna-zeglen yeɛjeb wawal-nni, tebɛen-aɣ-id, sewwin-aɣ-id, kksen-aɣ tutlayt-nneɣ ɣef tqacuct idurar-nneɣ. Meḥsub-ik ad d-ikker mmi nekkini, ad t-id-serseɣ, ad t-id-cebbḥeɣ, ad t-id-sirdeɣ, ad ruḥeɣ akkenni ad iǧuǧǧeg tutlayt tayeḍ, mačči d tutlayt-inu nekkini. Meḥsub, axir ad t-ǧǧeɣ deg uxxam. D annect-nni dɣa, tesmektaḍ-iyi-d ɣef, deg wawal-agi, ma zemreɣ ad t-id-rnuɣ. Zemreɣ ad t-id-rnuɣ, lemmer d lebɣi, ad ten-awin kan meqqar ay axir, ad ten-ssru, nihna yettṣerrifen fell-asen, ad sen-ttaɣen llebsa, ad sen-cucufen, ad sen-ttaken lmakla. Meqqar imawlan-nsen ad ssigalen tadrimt-nsen. Akkagi, ad k-id-fken, ad k-id-ḍeggren ad ruḥen, ad sen-fken arraw-nsen s aɣerbaz, ad sen-d-ɛemmren aqerru, ad sen-ḍeggren tameddit, ad sen-ruḥ tura cucfet-as, fket-as ad yečč, rret-tt-id azekka. Rret-tt-id azekka daɣen ad sen-nɛemmer aqerru-nneɣ. Ilaq Iqbayliyen, ilaq as-inin kan xedmet kan meqqar les dortoirs, meqqar sseččet-ten, meqqar ssardet-as leḥwayeǧ-nsen, zzizdeget-nsen, mbeɛd, puisque tewwim allaɣ-nsen, xedmet meqqar ayen nniḍen. Akka i d-yewwi lḥal. D taḍsa, mais deg-s ayagi deg i nella, deg-s ayagi deg i nella. C'est comme endoctriné mebla les internats, c'est-à-dire xelleṣ keččini fell-as, ṣerref keččini ɣef dderya-inek, meɛna allaɣ-is efk-it-id a s-ɛemreɣ, nekk a s-iɛemren allaɣ-is. Akka i teḍra yid-neɣ. Yerna tusa-d s sshala. D annect-agi i s-yettuɣaḍ lḥal ayendin, tusma uɣalen Leqbayel, ma daɣen-nni, ad tafeḍ adabu-agi yekkes kullec, yekkes-asen lmakla, yekkes, ulac axeddim, ulac, tuɣal tegnit tewɛer mliḥ, qesḥet. Ṣafi imawlan tura ad xemmemen amek ara ruḥen ad d-awin aɣrum i warraw-nsen, mačči d tamaziɣt neɣ d taqbaylit i ad d-lhin. Mais wigad-nni i d-ilhan d teqbaylit, d wigad-nni i d-yerran, acu d-rran. Tella la loi-nni Pareto, anda a tagnit i k-ihwan, ad tafeḍ tu as 20%, ama d les produits, ama d wigad ay ixeddmen, 20% ad d-yawin 80% des résultats. Les 20% i ixuṣṣen, les 80, 20% ad d-awin les 80%, les 20% i ixuṣṣen, d les 80% ur d-necli ara, wigad ad d-yawin les 20%. Donc, ilaq ad nkemmel, ilha, annect-agi ɣas ur d-clan ara, llan wigad d-iclan, neḥwaǧ kan 20% ad d-yawin 80% des résultats. Les 20% n wigad yeṭṭsen, maɛlic, necla ara seg-sen. Ma yella win d-yernan, yerna-d, ma yella win ur d-nerni ara, nekkni ilaq amennuɣ ad ikemmel. Yerna tajmilt ad nettmeslay tura ɣef teqbaylit, iqbayliyen, wigad yeṭṭsen, ad nhar imeɣnasen ara ixeddmen, wigad-nni tajmilt-nsen d tameqqraḥant, d les 20% i yif ad nettmeslay. Ur ilaq ara ad feclen, xaṭer 20%-agi ad ɣelben ayen ad d-awin les 80%. Donc, d izen, c'est un message ad sen-nessiweḍ, ur ilaq ara ad feclen, ilaq ad kemmlen, ilaq ad nkemmel yakk mkul yiwen anda yella. Tanemmirt a gma Karim, d awal zeddigen, d awal, aṭas i d-tenniḍ. Tanemmirt i keččini. Tanemmirt tameqqrant. Mazal, mazal isental am wigini ad ilin ɣef tutlayt, ɣef umezruy, ɣef tudrin-nneɣ irkelli. Axaṭer nettwaḥqer, ad nettɛebbi azaglu, nɛemmed-as, meḥsub nekkes-as, neḍleq-as. Tanemmirt tameqqrant a gma Karim. Ur ẓriɣ ara. Tanemmirt-ik a Lmehdi. Awal n taggara ɣur-k, ma tesɛiḍ akkagi taɣawsa neɣ lḥaǧa ad tt-id-tiniḍ, ad nettmeslay ɣur-k. Awal aneggaru, annect-agi, ma tella une urgence, le signal d'alarme, Iqbayliyen ilaq ad wten alamma igerdan, arraw-nsen, tarwa-nsen, ur qqaren ara 8 swayeɛ n taɛrabt deg wass. Ilaq ad skecmen taqbaylit aseggas amezwaru ma yekcem, yerna mačči kan 3 swayeɛ. Ilaq ayen umi qqaren un prérequis. Tlaq une grève générale avec un prérequis, une condition, avant même de commencer le débat. Fket-d amkan n teqbaylit deg uɣerbaz. Ur ttmerriket ara yis-neɣ, ur ttmesxiret ara yis-neɣ. Menqelt mebla annect-agi, ma ur d-fkin ara le prérequis-agi, ur ilaq ara ad uɣalen s aɣerbaz. Meɛna Iqbayliyen, tidukliwin, nekni irkul, ilaq ad nexdem ttawil i wakken imawlan-nni ara d-ggrin, ma d-qqimen igerdan deg uxxam, imawlan-nni ur ilaq ara ad feclen. Tusma ilaq ad s-nexdem ttawil, ama d tidukliwin, ama d lɛibad, i wakken ad xedmen un programme alternatif. Donc, ilaq Leqbayel ass-agi ad xedmen une sorte de conférence pour l'éducation en kabyle. Et la conférence-nni, ilaq un programme alternatif. Tusma ur ttruḥut ara s iɣerbazen, ad d-truḥem ar tejmaɛt neɣ ad d-truḥem s ixxamen, nezmer ad nexdem annect-agi am ulac. Yerna lakulat n iɣerbazen-nni, mačči n yemma-tsen, neɣ n baba-tsen, neɣ n jeddi-nsen. Iɣerbazen-nni deg wakal-nneɣ yettwabnan. Iɣerbazen-nni ilaq tisura ad d-qqiment s Iqbayliyen. Iqbayliyen ad ruḥen ad sseɣren arraw-nsen deg uɣerbaz-nni. Ma yella d iselmaden n Lezzayer, ad ttaken s taɛrabt, ur ten-neḥwaǧ ara. Donc, tlaq une conférence nationale de l'éducation. Ayen d-iruḥen à la conférence nationale de l'éducation n Leqbayel, ay ttruḥun s ayen amek ad nejmaɛen i wakken ad, ma ad msefhamen, ma ad ruḥen ad mmeslayen nitni d Tebboune, neɣ ur ttruḥun ara ad mmeslayen nitni d Tebboune. Am la conférence kabyle nationale i yif ad xedmen. Xedmet-d une conférence nationale de l'éducation en Kabylie. I wakken ad naf ttawil, i wakken igerdan ad ruḥen ad ɣren, d taqbaylit ad ɣren deg uɣerbaz, mačči d taɛrabt. Si ṣṣbeḥ alamma d tameddit, ur qqaren ara 8 swayeɛ d taɛrabt, ad ǧǧen, ad ttmesxren yes-s, rǧut, amek i qqaren, rǧu, ad k-yeǧǧ Rebbi ccix d, ad k-yeǧǧ Rebbi a ccix d amuḍin, ar tarew tyaziḍt-iw. Akka i sen-d, rǧu ar tawḍem quatrième année ad teslemdem taqbaylit i warraw-nwen. Annect-agi, wagi d awal aneggaru. Tanemmirt a gma Karim, aḥuddu aḥnu fell-ak. Tanemmirt-ik a Lmehdi. Dagini. Mazal ussan n wiyaḍ, mazal tisgilin tiyaḍ. Aḥuddu aḥnu fell-ak. Tanemmirt i wid i ɣ-d-iwalan. Tanemmirt aṭas, aṭas. Qqim di talwit. Ǧǧiɣ-ak talwit. Donc tura aseqsi wayeḍ a Karim a gma. D acu tezmer, akka tura teẓriḍ keččini, donc la txedmeḍ, donc un linguiste, hein? D acu tezmer ad d-tawi taɛrabt aseggas-agini? Akka nettwali taɛrabt, akka nettwali mi nelmed taɛrabt, newweḍ ar tesdawit, taɛrabt ad tt-nerr rrif, ad neddem tutlayt tafransist neɣ tagnizit, akkenni ad tt-nesseqdec, akkenni ad nelmed ayen tiɣawsiwin timeqqranin. Aseggas-agi, d acu tezmer ad d-tawi taɛrabt, ur tt-id-tawi ara teqbaylit? Awal, amek i d-tenniḍ ar tazwara, d acu tesɛa taɛrabt ur tesɛi ara teqbaylit? Akka. Akka. Taɛrabt tesɛa lɛesker, tesɛa ijadarmiyen, tesɛa ibulisiyen, timsulṭa, tesɛa awanek, l'État. Annect-agi taqbaylit ur tesɛi ara. Ma teḍru, timura merra, seg wasmi i bdan xeddmen ɣef tutlayin, timura iwanaken, les États, i yebɣan, i yufan tutlayt-nsen, yewwi-tt weslax, axaṭer tekka-d nnig-s tutlayt n umnekcam, yakk ad ddmeḍ, ama d l'Irlande, ad ddmeḍ l'Irlandais, iruḥ, yebda asen-yettruḥu. Armi tewwi l'Irlande l'indépendance-ines, i d-telha s tutlayt-ines akken tebɣa. Ad ddmeḍ kra imedya nniḍen, am tefransist di Marikan Ugafa. le français en Amérique du Nord. Tella, yella yiwen uwanek, il y a un État, un gouvernement, le Québec, i d-yelhan yid-s, amek ad xeddmen. En sociolinguistique, yella wacu ma neqqar l'aménagement linguistique. L'aménagement linguistique, neɣ la planification linguistique, yiwen-nsen, l'aménagement linguistique, amek i ilaq awanek ad isselḥu lecɣal n tutlayin-nni, amek i yezmer ad t-yewzen, i wakken tutlayt-nni timnekcemt ur d-tettekka ara sennig n tutlayt-nni tayemmat. Neɣ amek tutlayt-nni tayemmat ad as-fken ttawiyat. Skud ur ad i-tewwiḍ, lemmer d lebɣi, skud ur ad i-tewwiḍ tutlayt-nni tayemmat, ur ad d-teqḍa amekkan-nni, neɣ taḍreft-nni ɣer i tuli tutlayt-nni tamnekcemt, ad tt-ḥebsen s bamada. Di Lezzayer, neɣ di Lezzayer s umata, neɣ di tmurt n Leqbayel, adabu-agi n Lezzayer ay ixeddem le contraire. Acu ay ixeddem? Iṭṭef taqbaylit-nni, ijbed-itt d akessar, i wakken ad yeɛmed i taɛrabt ad d-tekk nnig taqbaylit deg wallaɣ n igerdan. Xaṭer d ugaden ay yuɣalen, d ugaden ay yuɣalen d imeqqranen uzekka. S asteqsi-agi-inek icudd-d asteqsi-agi d-tefkiḍ, d acu tesɛa, ar tazwara tenniḍ-d d acu tesɛa taɛrabt. Taɛrabt tesɛa annect-agi irkul. Tesɛa, mačči kan tesɛa ttawil, tesɛa iṣurdiyen daɣen, acḥal les États, acḥal iwanaken di ddunit ara yettaken idrimen iṣurdiyen ɣef taɛrabt. Lukan ad xedmen iḍrisen, ad arun idlisen, ad xedmen rradyuwat, ad xedmen tiliẓriwat, la télévision, i wakken ad ceggɛen ṣṣut, ad skecmen ṣṣut-nni alamma d ixxamen. Donc, tagi d tamsalt tasertant, c'est une question politique. Axaṭer la gestion, l'aménagement linguistique, c'est des programmes des États. Ad ddmeḍ, par exemple, le Québec, ad tafeḍ l'aménagement linguistique, ils ont d'abord, xedmen-d, acu ma qqaren, l'office québécois de la langue française. Wigad-nni ad xedmen ttawilat, c'est le gouvernement, donc d'abord, c'est un budget. Ma ad xedmen ttawilat, ad s-qqaren belli ttawilat drus, ma yella s ttawil kan ad nxeddem. Ilaqen isuḍaf, il faut des lois. Xedmen-d la loi-nni 101. Xedmen-d la loi-nni 101 deg winat di Québec, ilaq ad tkecmeḍ ar tḥanut, ilaq tira-nni trumit ad kken nnig tira-nni n teglizit. Même la grandeur, hein? Oui, la taille, la taille, la taille temɣer n tira-nni, akken bɣun urant, ilaq tira-nni s trumit ad ugarent tira-nni s tefransist. Nekkni mačči kan d tugarin i tt-tugar taɛrabt. Ulac akk taqbaylit, ur tt-ttarun ara. Ṣafi annect-agi merra. Igerdan ma ad ttenkaren, d acu le message asen-nessekcam s aqerru? Asen-neqqar, ahennan imawlan-nwen ur d-clan ara si tutlayt tayemmat-nwen. Attan taɛrabt di tuddar. Truḥeḍ ad iruḥ s iberdan, ad iruḥ ar temdint, ad iṣubb ar Tizi Wezzu, neɣ ar Bgayet, neɣ ar Tubiret, neɣ ad iruḥ ad iṣubb ar imukan. Ad yaf taɛrabt dinna, ad s-d-qqar lɛeslama-inek. Tama taqbaylit, ama d taqbaylit di tmurt iqbayliyen, ama d tutlayin timaziɣin nniḍen, ur tt-ttwalin ara. D acu-t d yizen, d acu d izen, le message ad tceggan s allaɣ igerdan, ma as-neqqar taɛrabt, nɛemmed taɛrabt teṭṭef amkan n teqbaylit. Ma yella d asteqsi amek i s-d-tɛawdeḍ, d acu tezmer ad t-id-tawi teqbaylit, taɛrabt ur tezmir ad t-id-tawi teqbaylit. Ila ṣṣliḥ. Ila ṣṣliḥ i teqbaylit. Tezmer ad t-id-tawi teqbaylit, ur t-id-tawi ara taɛrabt. Ccan i taɛrabt, ad t-id-tawi taɛrabt, ur t-id-tawi ara teqbaylit. Ayen nniḍen irkul, ayen i k-ihwan, slemd-it i ugrud, xedmen-d ula d l'espéranto. Atan nettwali di taɛrabt-agi assexdam n timura-agi n waɛraben. Inaɣ d taɛrabt d yiwen ma tt-ittmeslay ar tazwara. Ar tazwara, mačči d tutlayt ad ttmeslayen yimdanen. Tekka-d si Nabatéen, axaṭer asmi d-wwin Leqran, yura ar tazwara, yura s tutlayin tisimitiyin nniḍen, d'autres langues sémitiques. Mačči d taɛrabt i yuran taɛrabt, armi mbeɛd i bdan ttarun s taɛrabt, i ttarran d taɛrabt. Wwin-d les caractères n usan ara ula d les voyelles, c'est Nabatéen. Mbeɛd lnabaṭi-nni icuba aṭas ɣer taɛrabt. Cwiṭ cwiṭ kan ssekcamen awalen n taɛrabt, ma ula d awalen-nni n lnabaṭi-nni tura ak-qqaren d taɛrabt. Awalen-nni akk i d-wwin si les langues sémitiques-nni yemmuten tura ak-qqaren d taɛrabt. Tagi d taɛrabt n wass-a. Taɛrabt-agi n wass-agi asɣarayen i bɣan ad ttmeslayen, zeɛma ma ad ruḥen à la télévision ad d-mmeslayen i lɣaci, zeɛma atan ad d-mmeslayen s taɛrabt, tura ula d Leqbayel, ula d Leqbayel, ula d Leqbayel ɛemden. Kikina win At Ferḥat, At Sɛid, Ferḥat Mhenni, yenna-yak, nceggeɛ-ten ad aɣ-d-awin taqbaylit, uɣalen d les députés-nni nceggeɛ ad aɣ-d-awin taqbaylit i d-yewwin, aɣ-d-yettmeslayen s taɛrabt si lparlement, seg yimenni. Taɛrabt-agi ara yes ad ttmeslayen ar tazwara, ur telli ara d tameslayt n yiwen. Akka i k-d-nniɣ, d tutlayin-nni merra, principalement nabatéen, i d-yuɣalen tura, ak-qqaren tagi d taɛrabt. Uma k taɛrabt, ula di l'Arabie Saoudite ur ttmeslayen ara akken deg yexxamen-nsen. Anef tura nekkni deg winat timura-agi, di Tefriqt Ugafa. Taqbaylit, lukan ad tt-nexdem, imi d tutlayt tayemmat, tezmer ad d-tawi deg wallaɣ n ugrud, ad tt-ilemden, akked ma yuɣal d ameqqran. Lukan ad tt-nelqem, ad tt-nelqem akken iwata, ad tt-nesɣer akken iwata, ad yuɣal ad ttmeslayen akken ad ttmeslayen akk medden leǧnas titlayin-nsen, hnan d iwanaken d timura d timecṭaḥ. Tan en Scandinavie, ad ddmeḍ Danemark, ad ddmeḍ Finlande, ad ddmeḍ Norvège, ad truḥeḍ à l'Europe centrale, ad ddmeḍ la Hongrie, ad ddmeḍ la Pologne. Wigad akk sɛan akk tutlayin-nsen. A tamurt tamecṭuḥt, a tamurt tamecṭuḥt i k-yehwan ddem-itt-id, imi fkan ttawil, sɛan adabu ara ixeddmen ɣef tutlayt-nsen, ass-agi ad d-mmeslayen s tutlayt-nsen, mačči d taglizit akk qqaren akk leǧnas di berra, neɣ d tafransist, neɣ d talalmanit. Yal agdud ay yeqqar, ay yesɣaray tutlayt-ines. Segmi i k-d-nniɣ, ayen tagi akk, taɛrabt-agi akk i bɣan ad tt-sselḥun ɣef ibikiyen, nekkni akk d tutlayt-nneɣ, ur neḥwaǧ ara ibikiyen-agi, taɛkezzatin-agi, wakken ad tessaɛkez fell-asen. Taɛrabt tura, ad tt-ssekcamen s allaɣ igerdan s tɛekkzin, i wakken sya ar zdat ad uɣalen yes kan ad leḥḥun. Mais ur ten-iqumma ara wannect-a, bɣan ad d-ṣubben, ur d taqbaylit, bɣan ad tt-ṣubben, ad tt-ǧǧen ur tt-iqqar ara wegrud alamma yewweḍ 11 iseggasen neɣ 12. Annect-agi mačči kan d lbaṭel, annect-agi neɛmed. Tura, tanemmirt a Karim. Tura daɣen yella ugur nniḍen. Akka tura taqbaylit fkan-as 3 tsaɛtin deg useggas wis rebɛa, akka. Même 3 swayeɛ-agi-ni, llant tyemmatin, llan ibabaten, ak qqaren, ahil, le programme, deg uɣerbaz, ɣef ugrud aṭas meqqer, ternam-asen-id tamaziɣt-agi. Wala amek, meḥsub jebbden, d asɣaray, meḥsub tutlayin irkelli imeɛnen, ama d tussniwin irkelli, ama d amezruy, ama d mathématiques, ama d sciences, ad t-sselmaden s taɛrabt. Alors tamaziɣt-nnes fi kan 3 swayeɛ, qqaren ibabaten, bezzaf tcarjim, bezzaf trennum, sɛebbim ugrud ur yezmir ara. D acu i tenniḍ deg wayagi tura? Est-ce que tura tewwim nezmer ad nesselmed ayen akka sselmaden s taɛrabt deg uɣerbaz amezwaru? Tamezwarut, asteqsi-agi yesɛa sin yeḥricen. Aḥric amezwaru, ɛemden, lukan ad testeqsiḍ iselmaden, ad tmuqleḍ di tmurt, melmi qqaren taqbaylit, ad tafeḍ ad tt-qqaren di sswayeɛ-nni ideg yeɛya umdan, ur ideg iclax ɛyan. D sswayeɛ-nni tineggura, anda agrud, nemmer d lebɣi, d urar ad tturaren. Donc, rran-asen taɛrabt dinna. Tamaziɣt. Rran-asen, semmeḥ-iyi, taqbaylit dinna tt-qqaren din. Ma ad yaweḍ agrud-nni, netta yeɛya, yeɛya. Ad icidd aggu-nni i yeɛya, ad t-icidd ar teqbaylit. Ad ak-yini taqbaylit-agi tesseɛyay. Nekkini ɛyiɣ, ay d-irnu yesɣaray taqbaylit. Safi ma ad d-yaweḍ wegrud-nni, ad d-yaweḍ s axxam, ma yella yeccetka i imawlan-is ɣef teqbaylit-nni, yeccetka agrud-nni ur iẓri ara. icetki ɣef teqbaylit, nekkini lukan ad s-tefkeḍ ad ixtir ma ad tt-iɣer neɣ ur tt-iqqar ara, ad k-yini ur tt-qqareɣ ara. Acimi mačči d taqbaylit i sen-ttaken ṣṣbeḥ ɣef 8, ma yaweḍ wegrud yeṭṭes, yeɛya, yesteɛfa, yekker-d, yeswa lqahwa-ines, yečča, iruḥ s aɣerbaz. Acimi ur sen-ttaken ara taɛrabt tameddit, di sswayeɛ-nni tineggura, i wakken agrud ad icudd aguni-ines, ad t-icudd ar taɛrabt. Ad d-yaweḍ s axxam, ad as-yini baba-s, nekkini d taɛrabt-agi d ay-yesseɛyan, neɣ ma ad kkseɣ, ad kkseɣ taɛrabt-agi. Donc, annect-agi merra, xedmen-t sbamada. Wagi d aḥric-nni amezwaru i d-tefkiḍ. Ma yella d aḥric wis sin n usteqsi-agi i d-tefkiḍ, ma yella yezmer, tusemma bezzaf aṭas taɛrabt qqaren, iswi-ines neɣ ixef-is ilaq ad sneqsen si leqraya-nni n taɛrabt, i wakken taqbaylit ad taf amkan-is, ad taf amkan. Nitni mačči akka i ɣ-tt-id-wwin. Nitni qqaren ahaw, tebɣam ad teɣrem tamaziɣt, ihi nekkni taɛrabt ur nettḥerrik acemma seg-s, ur d-nessenqas seg-s acemma, rret-tt-id taqbaylit-nni sennig akk waya, akken i d-nenna tura kan, agrud-nni ad yeɛyu. Tura, tutlayt i k-yehwan, tzemreḍ ad tekkseḍ taɛrabt, ad d-terreḍ taqbaylit deg umkan-is, ad teslemdeḍ, amek nekkni ur nezmir ara ad nesselmed i warraw-nneɣ deg uxxam s teqbaylit, meḥsab di tmurt n Leqbayel ur nezmir ara ad nesselmed s teqbaylit, acu ad s-tiniḍ? Ad tesseɣreḍ le calcul deg umedya, ha? Acu as-imesli? Yiwen, ad s-ternuḍ yiwen, acḥal? Sin. Ad s-ternuḍ yiwen, acḥal? Tlata, neɣ kraḍ. Ma tekkseḍ-d yiwen, acḥal? Ad d-tuɣaleḍ ar sin. Ma tekkseḍ-d yiwen seg yiwen, si sin-nni ad d-iqqim yiwen. Ma tekkseḍ-d yiwen-nni, ulac, ilem. Nezmer ad t-nesselmed annect-agi. Ad ddmeḍ amezruy. Amezruy, seg yahwa wayas-nsen. Tamezwarut, amezruy aɣ-sseɣrayen, mačči d amezruy-nneɣ. Nekkni amezruy i ilaqen ad tɣer tarwa-nneɣ, tarwa taqbaylit, ilaq d amezruy-nsen. Amezruy, awi-t-id d tamacahut, akken i k-yehwa, awi-t-id. Tura awalen i ixuṣṣen zik, ur ten-id-newwi, ur ten-nesɛi ara, axaṭer kecment-d tutlayin nniḍen, ass-agi ad ten-id-nxeddem. Ass-agi llan imawalen ad k-d-ihḍren ɣef, d awal n umezruy i yellan zdaxel-is, neɣ a tin i k-ihwan, ama d, même winat-nni Deḥman At Ɛli-nni ixdem-d melmi kan amawal, les termes physiques, en tant que discipline. Donc, tusnakalt, la géographie. Kif kif, tsimud ismawen n tmura, ismawen n tmura, d azemz neɣ izemz, les dates i yellan zdaxel-is. Ur tezmireḍ ara d tamacahut ad d-tawiḍ i ugrud, ad s-d-ttmeslayen ɣef umezruy-ines. Donc, ur tezmireḍ ara ass-agi, yerna d ayen akka i k-d-nniɣ, akka, tout ça, ça fait partie de l'aménagement linguistique. L'aménagement linguistique, ilaq, c'est à l'administration, c'est à l'État. Nekkni, amek i tebɣiḍ? Si tmurt Tebboune neɣ Bouteflika, ad d-yawi leṣlaḥ i teqbaylit. Ad tmuqleḍ l'organigramme-nsen, ad tafeḍ yeččur akk d inahen, ḥaca taɛrabt akked wigad yekkaten ɣef ddin akked tutlayt taɛrabt ara yesselḥayen les programmes-agi, qqaren warraw-nneɣ deg winat tarwa n Leqbayel, deg tmurt taqbaylit. C'est des islamistes, des panarabistes ara ixeddmen des programmes scolaires, uɣalen ula d ddin ula d taẓallit, skecmen-tt-id ar zdaxel. Acu, ur d-claɛen ara, d anect-agi ur d-claɛen ara, nekkni imawlan ɛemden, nekkni s imeqqranen nɛemmed. Donc, nekkni i iɛemden, surtout sɣur-neɣ i d-ikka, a gma Karim. D nekkni i iɛemden, acu xeddmen, acu xeddmen i wakken ad tettwakkes, ad tbeddel liḥala. Tesɛiḍ acu xeddmen. Amek ara k-d-iniɣ, tigawt neɣ l'action tameqqrant i xedmen i wakken taɛrabt, taqbaylit ad taf amkan deg uɣerbaz, xedmen 195 ni 94, la grève du cartable, d Ferḥat Imaziɣen Imula i tt-ixedmen. Ass-agi, bɣan ad s-tt-sbibben, wigad i yebɣan ad t-rẓen, bɣan ad s-tt-sbibben i wakken ad s-qqaren, tesruḥeḍ-aneɣ aseggas leqraya i warraw-nneɣ, keččini arraw-ik tewwiḍ-ten ar Fransa. Netta d lekdeb akk annect-agi. Tamezwarut, mačči i wakken ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ taḥbult ur tbeddu, taqjuṭ ur tettlaṣ, taḥbult ur tbeddu. I wakken ad tewteḍ ɣef lḥeqq-ik, ilaq ad tebnuḍ, yella wacu ara k-iruḥen. Ma iruḥ useggas, arrac ur ɣrin ara, ur ruḥen ara ad ɣren, mačči ur ruḥen ara ad ɣren, ulac iswi. Yella yiswi, ur ruḥen ara ad ɣren i wakken ad d-awin taqbaylit. Wakken ad d-awin imiren le slogan i tamaziɣt di lakul. Donc, s wanect-agi tekcem s aɣerbaz, s wanect-agi tuɣal national, s wanect-agi tuɣal officiel. Ass-agi, ulac Ferḥat yeffeɣ-d si tmurt, axaṭer teẓram akk acimi. Anwi wigad-nni yeqqimen di tmurt ikkaten tasertit, ad ttruḥun ɣer le Parlement n Lezzayer, ad heddren akked la télévision n Lezzayer, ad heddren s taɛrabt s ixxamen-nsen. Ad heddren s taɛrabt i warraw-nsen ar zdaxel n wexxam. Ass-agi, aqcic neɣ taqcict di tmurt taqbaylit, ad tekcem s axxam, ad tmuqel la télévision, ad twali baba-s ad d-yettmeslay si le Parlement, neɣ di la télévision, ad s-d-yettmeslay s taɛrabt. Ad d-yaweḍ s axxam, ahat ur s-yettmeslay ara yakk. Ḥaca ayen akken i baba-s ad s-d-yettmeslay s taɛrabt seg umkan-agi. Segmi tzemreḍ ad d-tiniḍ nɛemmed, nɛemmed. Aṭas i yeṭṭsen, aṭas i yeṭṭsen, axaṭer ɣilen d tugdut ad d-yawin la démocratie di Lezzayer, ad d-yawin ad tekkes cckal i teqbaylit. Netta ḥay d lekdeb. Tura newweḍ à un stade anda démocratiser-itt neɣ qqim, ma yella ulac la gestion politique n tmurt taqbaylit, ur d-nettarra acemma, ur nezmir ad t-id-nerr. Ad aɣ-sseblan d asebla. Même s la démocratie ad nebla, ad nɛeddi am zrem, am llafa. Ad d-ṣuḍen, ad neddu. Ihi iban belli nɛemmed, axaṭer atan ad d-kkren ussan ttemsetban, ttemcabin. Ad ttuɣalen d agguren, ad ttuɣalen d iseggasen, ad ttemsetban, ad ttemcabin, akken yella useggas-nni iɛeddan, ad d-taweḍ tasuta tayeḍ, ad tissin taɛrabt akter n tsuta-agi n tura. Ma yella ur ibeddel wacemma, taqbaylit-agi ad truḥ deg yiwet n tsuta, une génération. Une génération, c'est à peu près entre 20, 22 et 30 ans, 20, 30, ad nini. Donc, si tasuta i d-iruḥen, ad tafeḍ tessen taɛrabt, tneqs-as teqbaylit akter. Akken kan, alma newweḍ ɣer la situation unilingue-agi i fi d-nemmeslay tura kan. Tanemmirt, tanemmirt a gma Karim, yeɛni yelha, yeɛni aṭas n yemdanen i yeẓran, mais ameslay, ma nettarra-t-id ar zdat yal tikkelt, ahat ad dduqsen, ad nedduqes s Yeqbayliyen, s Teqbayliyin, ad naf amek ad neffeɣ, ad nekkes iman-nneɣ s wuglan n wuccanen, akka. Akka. Tanemmirt tameqqrant. Donc, Karim, ad teqqareḍ aseggas-agi nezmer ad nesselmed taqbaylit, ama d amezruy, ama d tussna, ama d tusnakt, akka. Ayen d taɛrabt i yesselmaden i yimecṭaḥ-nneɣ deg uɣerbaz. Taqrurt, taqrur, ilaq d tutlayt-ines, d tinna ad t-yessemɣuren, ad d-yawi tutlayin nniḍen yelha, mais tutlayt tayemmat ilaq s tinna ad nelmed iseggasen imezwura deg uɣerbaz, akken ad tt-nḥemmel aṭas, akken ad tt-nesǧuǧǧeg aṭas. Axaṭer akka aseggas-agi nesǧuǧǧug di tutlayin tiberraniyin. Akka. Tanemmirt tameqqrant, ẓriɣ kan ass-agi-ni, wagi d tasertit amahat, ur ẓriɣ ara, ass-agi-ni walaɣ imilḥan din di tmurt. Nnan-ak Ṣumamiya, mačči Wejdaniya. Weǧda, ur ẓriɣ ara snesken-aɣ-t-id s taɛrabt akken yelha, xaṭer taɛrabt-inu nekkini daɛen-t-id. Mačči kan s libiki. Amek atan, donc, nettwakellex s le congrès de la Soummam, mi tewwi Lezzayer, mi teffeɣ Lezzayer, mi yeffeɣ Uṛumi si tmurt. Dinna i nettwacekkel, ar ass-agi-ni mazal-aɣ nɛebba azaglu. Est-ce que ad iqreb wass neɣ mazal, neɣ ad iwɛir, d tasawent neɣ d tasawsart, ma Karim, ma tafat qrib ad d-tban neɣ ad tɛeṭṭel? D nekkni ay ixtiren, d nekkni i fi d-iwwi ad nẓer d acu i nebɣa. Acku lɣaci tettun, tella tatut, tella tugdi. Tatut ad d-ittenkar, ad d-tettenkar tsitiwin, ur ẓrin ara belli tamurt taqbaylit tella s timunent-is indépendante, armi i tt-tessekcem Fransa ar Lezzayer-nni i d-tesker, i d-texdem imiren. Annect-agi mačči d ayen ara nenker. Lezzayer zik ur telli ara. Tella Lezzayer-agi tamanaɣt tura, alamma d les frontières n Médéa. Iḥkem-itt dday, dday d ibandiyen i d-iruḥen si Ṭṭurk, xedmen-ten dinna. Ula d win akken i sen-issawlen, sselṭan-nni i sen-issawlen zlan-t, iruḥ-d ad ten-ifuk taggara zlan-t. Tella le dey, le beylika n Wehran, neɣ Ihran, yella le beylika n Qsenṭina. Donc, llan rebɛa-agi, Lezzayer, Titerri, Médéa, Qsenṭina, akked tigi umi neqqar Wehran tura, rebɛa-agi. Tigad-agi ḥekment-t sous l'autorité du dey d'Alger. Tusemma si un bey, un bey d'Oran neɣ n Qsenṭina, yugi ad d-yefk ameṣruf, idrimen, l'impôt, i le dey, le dey-nni ad t-ikkes. Ayɣer? Axaṭer Ṭṭurk ad as-d-ceggɛen acḥal n lɛesker i yebɣa. Yerna Iṭurkiyen-nni imiren, lɛesker-nsen ad ten-id-ttawin si Ṭṭurk. Axaṭer ur sɛin ara laman deg Izzayriyen neɣ d Itunsiyen neɣ d Ilibiyen neɣ ula d Imeṛṛukiyen. Imeṛṛukiyen amezruy-nsen yemxallaf cwiṭ, meɛna ula d nihni ara wwin ad tt-ḥekmen. Si at wass-agi ak-qqaren Iṭurkiyen mačči d imnekcam. Nekni d asen-issawlen, d lekdeb. Win akken i sen-issawlen zlan-t. Fransa mi d-tekcem, akka i d-tufa liḥala. Tamurt taqbaylit, ila ɛmer ur tt-iḥkim le dey d'Alger. Ad ttawḍen, ad sen-ḍerben iṣurdiyen, ad ttnaɣen, ad ttuɣalen. Ila ɛmer ma llan seddaw leɛnaya neɣ leḥkem n le dey neɣ Iṭurkiyen. Mi d-tekcem Fransa, iseggasen-nni kan imezwura, d Leqbayel i d-iruḥen ad d-ssukksen, wwḍen yiwen Zaɛmum seg Iwaḍiyen, leǧwayeh-nni Iwaḍiyen, iwwḍen armi d Aynat, iwwḍen armi d Blida. Nnuɣen nihni d Iṛumyen. Axaṭer, wagi akk, annect-agi akk yura deg umezruy. Axaṭer, imezdaɣ n tmura-nni ɛemden ad ttwaḥekmen. Syenna, wten ɣef tmurt taqbaylit ur d-tekcim ara ɣer Fransa, wwḍen-d en 1857. Anda nnan-as abrid-agi, ruḥen-d i wakken ad wten amek ad kksen wigad-nni ay yettdafan ɣef tmurt taqbaylit. Donc, 1857, Faḍma n Sumer. Mbeɛd, mazal ad ttnaɣen, s yar dagi ad d-ikker umennuɣ, s yar dagi ad d-ikker umennuɣ, amennuɣ aneggaru, 1871, win at Ccix Ameqqran, meqqaren tura s taɛrabt rran-t Lmeqqrani, akked Ccix Aḥeddad, wigad-nni, amur ameqqran, tessewweḍ-iten Fransa armi d ayen at, tesseḍɛec-iten armi d Caen akked la Nouvelle-Calédonie. Wiyaḍ rran-ten ar lḥebs, i lḥebs n Qsenṭina, neɣ di lḥebs n Lezzayer. Seg imiren, armi d-kkren Iqbayliyen i wakken ad kksen, ad rẓen azaglu-nni Iṛumyen, msefhamen nitni d Izzayriyen deg imiren, puisque Fransa texleq-d Lezzayer. Mbeɛd xedmen-d, sekren-d lgerra-nni mgal Iṛumyen. Mbeɛd kellxen-aneɣ. Ar taggara, kecmen-d nitni si Weǧda, wigad-nni akk i yennuɣen deg idurar, ama deg idurar n Ǧerǧer, neɣ Ṣṣumam, neɣ les Aurès, mmuten. Kecmen-d wigad-nni deg winna si Weǧda, si lɛesker. Ula d yiwen ukerṭuc ur t-wwiten. Le reste neẓra-t irkelli. Ṣafi, kellxen-aneɣ, xdan wigad-nni i yezzuzren idammen-nsen. Ula d Ɛebban Remḍan, si Leẓwi i t-xenqen deg winna di Merruk, Buṣuf, le MALG, ce qui est devenu, win akka i d-yuɣalen, tuɣal-d la sécurité militaire-agi n tura. Donc, ama d tura annect-agi tura ilaq ad s-nexdem une croix. Karim, ila kan ma tesmeḥ, semḥ-iyi gezmeɣ awal s tamemt. Ila kan ma ad nesmekti xaṭer tarbaɛt-agi n Wejda senden ar tmura n taɛrabin. Akka, ila ma dɣa asmi yeffeɣ Urumi, wwin-d iselmaden s Maṣer, s la Palestine, ainsi de suite. Wagi daɣen tigi-d, yelha ad t-id-nesmekti daɣen. Oui, ilha ad t-id-nesmekti, wagi c'est le contexte politique n yimiren, tuɣal le nationalisme arabe yimɣur, yuɣal le nationalisme arabe tuɣal tella d tikti tamecṭuḥt, tuɣal d tikti tameqqrant. Wid ixelqen le nationalisme-agi arabe d Iṛumyen, d'abord Napoléon, Napoléon d'abord amezwaru, ensuite wis tlata. Ayɣer? Axaṭer nitni bɣan ad d-awin yid-sen inselmen akked waɛraben i wakken ad nnaɣen, axaṭer icenga-nsen imiren d Lalman akked Legliz, les Allemands akked la Prusse imiren akked l'Angleterre. Donc uɣalen smeɣren ccan n tmura n waɛraben akked wigad i iḥekmen. Yuɣal nitni asmi ten-id-ssakin, asmi ten-id-tessaki akkagi Fransa, uɣalen ad ssuturen izerfan-nsen. Mbeɛd uɣal ad ssuturen akteṛ n izerfan-nsen. Bɣan amukan-nni akk-nni i teṭṭef Legliz akked imukan i teṭṭef Fransa, ilaq wigad-nni ad wexxren ad rren taɛrabt deg umkan-is. Ur d-cliɛen ara ma d taqbaylit, d imaziɣen neɣ mačči d imaziɣen. Ṣafi annect-agi yekcem en doctrine, yekcem s allaɣ-nsen. Ur ilaq ara nettu wigad-nni, Bumedyen, Ben Bella, mi kecmen akk s ayennat-agi, ttruḥun ad ɣren s taɛrabt ula d nitni, qqaren ddin, ad sen-d-qqaren Ṛebbi, acu d-yenna Ṛebbi, wigad-agi d aɛdawen, d aɛdawen n Ṛebbi, almi uɣalen ula d wigad-nneɣ ddan yid-sen. Donc, le nationalisme arabe-agi, d wagi le contexte n yimiren, c'est le nationalisme arabe qui a forgé, d-issemɣin wigad ay iḥekmen, ama d lɛesker, ama d wigad ay yesselḥun tamurt. Nekni, imawlan n lejdud-nneɣ imiren, wa d jeddi-s, wa d baba-s, ad tafeḍ ur ẓrin ara. D'abord, mačči am tura, et puis ur ɣrin ara, ad d-ikker, ad iruḥ ad ixdem tafellaḥt-is, ur s-d-yuqeɛ lmeɛna si tsertit. Armi d asmi i d-nebda ad d-nettaki cwiṭ cwiṭ, aql-aɣ newweḍ-d ar ass-agi. Ma ad d-nettaki cwiṭ cwiṭ daɣen, mačči, yella lgrup-nni n Ben Ɛeknun, mi bɣan ad xedmen, acqan amek ara texdem Lezzayer uzekka, uɣal wa nɣan-t, wa rran-t ar lḥebs. Wigad acu qqaren ilaq tazzayrit, tazzayrit n ṣṣeḥ. Tusma ad yili umkan n teqbaylit, ad yili umkan n tmaziɣt, tamnaḍt i ɣer ara truḥeḍ di Lezzayer ad tafeḍ tella, yella umezruy n tmaziɣt akked tmaziɣt-ines. Mbeɛd uɣalen ad ten-ttekksen, après la suite, leḥbus, yewweḍ-d 80, mbeɛd yewweḍ-d 2001, tura aql-aɣ ar ass-agi ula d Leqbayel, ula d imsefhamen n waygar-asen. Ass-agi aql-aɣ daɣen, ass-agi daɣen, tigi tferqen-aɣ am iwen afelluḥ a Karim, akka. Akka. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant, aṭas i d-tenniḍ, tanemmirt-inek. Tanemmirt i keččini ɣef yisteqsiyen-agi merra. Nessaram ad teɛjeb i wigi tt-id-iwalan, yeɛni yelha unǧaɛ, yelha, aṭas i yeẓran akk ayagi, mi yelha ad t-id-yerr umdan ar zdat, axaṭer yelha, ad t-id-neqqar akka, xas qerriḥit yelha. Aql-aɣ akka d-nniɣ zgelni yeɛjeb wawal-nni, tebɛen-aɣ-id, sewwin-aɣ-id, kksen-aɣ tutlayt-nneɣ ɣef tqacuct idurar-nneɣ. Meḥsub-ik ad d-ikker mmi nekkini, ad t-id-serseɣ, ad t-id-cebbḥeɣ, ad t-id-ssirdeɣ, ad ruḥeɣ akkenni ad icǧuǧǧeg tutlayt tayeḍ, mačči d tutlayt-inu nekkini. Meḥsub axir ad t-ǧǧeɣ deg uxxam. D annect-nni dɣa tesmektaḍ-iyi-d ɣef, deg wawal-agi, ma zemreɣ ad t-id-rnuɣ. Ma zemreɣ ad t-id-rnuɣ, lemmer d lebɣi, ad ten-awin kan meqqar ay axir, nihna yettṣerrifen fell-asen, ad sen-ttaɣen llebsa, ad sen-cucufen, ad sen-ttaken lmakla. Meqqar imawlan-nsen ad ssigalen tadrimt-nsen. Akkagi, ad k-id-fken, ad k-id-ḍeggren ad ruḥen, ad sen-fken arraw-nsen s aɣerbaz, ad sen-d-ɛemren aqerru, ad sen-ḍeggren tameddit, ad sen-ruḥ tura cucfet-as, fket-as ad yečč, rret-tt-id azekka. Rret-tt-id azekka daɣen ad sen-nɛemmer aqerru-nneɣ. Ilaq Iqbayliyen, ilaq as-inin kan xedmet kan meqqar les dortoirs, meqqar sseččet-ten, meqqar ssardet-as leḥwayeǧ-nsen, zzizdeget-nsen, mbeɛd, puisque tewwim allaɣ-nsen, xedmet meqqar ayen nniḍen. Akka i d-yewwi lḥal. D taḍsa, mais deg-s ayagi deg nella, deg-s ayagi deg nella. C'est comme endoctriner mebla les internats, c'est-à-dire xelleṣ keččini fell-as, ṣerref keččini ɣef dderya-inek, meɛna allaɣ-is efk-it-id a s-ɛemreɣ, nekk a s-iɛemren allaɣ-is. Akka i teḍra yid-neɣ. Yerna tusa-d s sshala. D annect-agi i s-yettuɣaḍ lḥal ayendin, tusma uɣalen Leqbayel, ma daɣenni ad tafeḍ adabu-agi yekkes kullec, yekkes-asen lmakla, yekkes, ulac axeddim, ulac, tuɣal tegnit tewɛer mliḥ, qesḥet. Ṣafi imawlan tura ad xemmemen amek ara ruḥen ad d-awin aɣrum i warraw-nsen, mačči d tamaziɣt neɣ d taqbaylit i seg ad d-lhin. Mais wigad-nni d-ilhan d teqbaylit, d wigad-nni d-yerran acu d-rran. Tella la loi-nni Pareto, anda a tagnit i k-ihwan, ad tafeḍ tu as 20%, ama d les produits, ama d wigad ay ixeddmen, 20% ad d-yawin 80% des résultats. Les 20% i ixuṣṣen, les 80, 20% ad d-awin les 80%, les 20% i ixuṣṣen, d les 80% ur d-necliɛ ara, wigad ad d-yawin les 20%. Donc, ilaq ad nkemmel, ilha, annect-agi ɣas ur d-claɛen ara, llan wigad d-iclan, neḥwaǧ kan 20% ad d-yawin 80% des résultats. Les 20% n wigad yeṭṭsen, maɛlic, necleɛ ara seg-sen. Ma yella win d-yernan, yerna-d, ma yella win ur d-nerni ara, nekkni ilaq amennuɣ ad ikemmel. Yerna tajmilt ad nettmeslay tura ɣef teqbaylit, iqbayliyen, wigad yeṭṭsen, ad nhar imeɣnasen ara ixeddmen, wigad-nni tajmilt-nsen d tameqqraḥant, d les 20% i yif ad nettmeslay. Ur ilaq ara ad feclen, xaṭer 20%-agi ad ɣelben ayen ad d-awin les 80%. Donc, d izen, c'est un message ad sen-nessiweḍ, ur ilaq ara ad feclen, ilaq ad kemmlen, ilaq ad nkemmel yakk mkul yiwen anda yella. Tanemmirt a gma Karim, d awal zeddigen, d awal, aṭas i d-tenniḍ. Tanemmirt i keččini. Tanemmirt tameqqrant. Mazal, mazal isental am wigini ad ilin ɣef tutlayt, ɣef umezruy, ɣef tudrin-nneɣ irkelli. Axaṭer nettwaḥqer, ad nettɛebbi azaglu, nɛemmed-as, meḥsub neksa-yas, neḍleq-as. Tanemmirt tameqqrant a gma Karim. Ur ẓriɣ ara. Tanemmirt-ik a Lmehdi. Awal n taggara ɣur-k, ma tesɛiḍ akkagi taɣawsa neɣ lḥaǧa ad tt-id-tiniḍ, ad tt-meslayeɣ ɣur-k. Awal aneggaru, annect-agi, ma tella une urgence, le signal d'alarme, Iqbayliyen ilaq ad wten alamma igerdan, arraw-nsen, tarwa-nsen, ur qqaren ara 8 swayeɛ n taɛrabt deg wass. Ilaq ad skecmen taqbaylit aseggas amezwaru ma yekcem, yerna mačči kan 3 swayeɛ. Ilaq ayen umi qqaren un prérequis. Tlaq une grève générale avec un prérequis, une condition, avant même de commencer le débat. Fket-d amkan n teqbaylit deg uɣerbaz. Ur ttmerriket ara yis-neɣ, ur ttmesxiret ara yis-neɣ. Menqelt mebla annect-agi, ma ur d-fkin ara le prérequis-agi, ur ilaq ara ad uɣalen s aɣerbaz. Meɛna Iqbayliyen, tidukliwin, nekni irkul, ilaq ad nexdem ttawil i wakken imawlan-nni ɣer ad d-ggrin, ma ad qqimen igerdan deg uxxam, imawlan-nni ur ilaq ara ad feclen. Tusma ilaq ad s-nexdem ttawil, ama d tidukliwin, ama d lɛibad, i wakken ad xedmen un programme alternatif. Donc, ilaq Leqbayel ass-agi ad xedmen une sorte de conférence pour l'éducation en kabyle. Et la conférence-nni, ilaq un programme alternatif. Tusma ur ttruḥut ara s iɣerbazen, ad d-truḥem ar tejmaɛt neɣ ad d-truḥem s ixxamen, nezmer ad nexdem annect-agi am ulac. Yerna lakulat n iɣerbazen-nni, mačči n yemma-tsen, neɣ n baba-tsen, neɣ n jedd-nsen. Iɣerbazen-nni deg wakal-nneɣ yettwabnan. Iɣerbazen-nni ilaq tisura ad d-qqiment s Iqbayliyen. Iqbayliyen ad ruḥen ad sseɣren arraw-nsen deg uɣerbaz-nni. Ma yella d iselmaden n Lezzayer ad ttaken s taɛrabt, ur ten-neḥwaǧ ara. Donc, tlaq une conférence nationale de l'éducation. Ayen d-iruḥen à la conférence nationale de l'éducation n Leqbayel, ay ttruḥun s ayen amek ara nnejmaɛen i wakken ad, ma ad msefhamen, ma ad ruḥen ad mmeslayen nitni d Tebboune, neɣ ur ttruḥun ara ad mmeslayen nitni d Tebboune. Am la conférence kabyle nationale i yif ad xedmen. Xedmet-d une conférence nationale de l'éducation en Kabylie. I wakken ad naf ttawil, i wakken igerdan ad ruḥen ad ɣren, d taqbaylit ad ɣren deg uɣerbaz, mačči d taɛrabt. Si ṣṣbeḥ alamma d tameddit, ur qqaren ara 8 swayeɛ n taɛrabt, ad ǧǧen, ad ttmesxren yes-s, rǧut, amek i qqaren, rǧu, ad k-yeǧǧ Rebbi ccix d, ad k-yeǧǧ Rebbi a ccix d amuḍin, ar tarew tyaziḍt-iw. Akka i asent, rǧu ar tawḍem quatrième année ad teslemdem taqbaylit i warraw-nwen. Annect-agi, wagi d awal aneggaru. Tanemmirt a gma Karim, aḥuddu aḥnu fell-ak. Tanemmirt-ik a Lmehdi. Dagini. Mazal ussan n wiyaḍ, mazal tisgilin n tiyaḍ. Aḥuddu aḥnu fell-ak. Tanemmirt i wid i ɣ-d-iwalan. Tanemmirt aṭas, aṭas. Qqim di talwit. Ǧǧiɣ-ak talwit. Donc tura aseqsi wayeḍ a Karim a gma. D acu tezmer akka tura teẓriḍ keččini, donc la txedmeḍ donc un linguiste, hein? D acu tezmer ad d-tawi taɛrabt aseggas-agi-ni? Akka nettwali taɛrabt, akka nettwali mi nelmed taɛrabt, newweḍ ar tesdawit, taɛrabt ad tt-nerr rrif, ad neddem tutlayt tafransist neɣ tagnizit, akkenni ad tt-nesseqdec, akken ad nelmed ayen tiɣawsiwin timeqqranin. Aseggas-agi, d acu tezmer ad d-tawi taɛrabt ur tt-id-tawi ara teqbaylit? Awal, amek i t-id-tenniḍ ar tazwara, d acu tesɛa taɛrabt ur tesɛi ara teqbaylit? Akka. Akka. Taɛrabt tesɛa lɛesker, tesɛa ijadarmiyen, tesɛa ibulisiyen, timsulṭa, tesɛa awanek, l'État. Annect-agi taqbaylit ur tesɛi ara. Ma teḍru, timura merra, seg wasmi i bdan xeddmen ɣef tutlayin, timura iwanaken, les États, i yebɣan, i yufan tutlayt-nsen, yewwi-tt weslax, axaṭer tekka-d nnig-s tutlayt n umnekcam, yakk ad ddmeḍ, ama d l'Irlande, ad ddmeḍ l'Irlandais, iruḥ, yebda ad sen-yettruḥu. Armi tewwi l'Irlande l'indépendance-ines, i d-telha s tutlayt-ines akken tebɣa. Ad ddmeḍ kra imedya nniḍen, am tefransist di Marikan Ugafa, le français en Amérique du Nord. Yella yiwen uwanek, il y a un État, un gouvernement, le Québec, i d-yelhan yid-s, amek ad xeddmen. En sociolinguistique, yella wacu ma neqqar l'aménagement linguistique. L'aménagement linguistique, neɣ la planification linguistique, yiwen-nsen, l'aménagement linguistique, amek i ilaq awanek ad isselḥu lecɣal n tutlayin-nni, amek i yezmer ad t-yewzen, i wakken tutlayt-nni timnekcemt ur d-tettekka ara sennig n tutlayt-nni tayemmat. Neɣ amek tutlayt-nni tayemmat ad as-fken ttawiyat. Skud ur ad i-tewwiḍ, lemmer d lebɣi, skud ur ad i-tewwiḍ tutlayt-nni tayemmat, ur ad d-teqḍa amekkan-nni, neɣ taḍreft-nni ɣer i tuli tutlayt-nni tamnekcemt, ad tt-ḥebsen s bamada. Di Lezzayer, neɣ di Lezzayer s umata, neɣ di tmurt n Leqbayel, adabu-agi n Lezzayer ixeddem le contraire. Acu ixeddem? Iṭṭef taqbaylit-nni, ijbed-itt d akessar, i wakken ad yeɛmed i taɛrabt ad d-tekk nnig taqbaylit deg wallaɣ n igerdan. Xaṭer d ugaden ay yuɣalen, d ugaden ay yuɣalen d imeqqranen uzekka. S asteqsi-agi-inek icudd-d asteqsi-agi d-tefkiḍ, d acu tesɛa, ar tazwara tenniḍ-d d acu tesɛa taɛrabt, taɛrabt tesɛa annect-agi irkul. Tesɛa, mačči kan tesɛa ttawil, tesɛa iṣurdiyen daɣen, acḥal les États, acḥal iwanaken di ddunit ara yettaken idrimen iṣurdiyen ɣef taɛrabt. Lukan ad xedmen iḍrisen, ad arun idlisen, ad xedmen rradyuwat, ad xedmen tiliẓriwat, la télévision, i wakken ad ceggɛen ṣṣut, ad skecmen ṣṣut-nni alamma d ixxamen. Donc, tagi d tamsalt tasertant, c'est une question politique. Axaṭer la gestion, l'aménagement linguistique, c'est des programmes des États. Ad ddmeḍ, par exemple, le Québec, ad tafeḍ l'aménagement linguistique, ils ont d'abord, xedmen-d, acu ma qqaren, l'office québécois de la langue française. Wigad-nni ad xedmen ttawilat, c'est le gouvernement, donc d'abord, c'est un budget. Ma ad xedmen ttawilat, ad s-qqaren belli ttawilat drus, ma yella s ttawil kan ad nxeddem. Ilaqen isuḍaf, il faut des lois. Xedmen-d la loi-nni 101. Xedmen-d la loi-nni 101 deg winat di Québec, ilaq ad tkecmeḍ ar tḥanut, ilaq tira-nni trumit ad kken nnig tira-nni n teglizit. Même la grandeur, hein? Oui, la taille, la taille, la taille temɣer n tira-nni, akken bɣun urant, ilaq tira-nni s trumit ad ugarent tira-nni s tefransist. Nekkni mačči kan d tugarin i tettugar taɛrabt. Ulac akk taqbaylit, ur tt-ttarun ara. Safi annect-agi merra. Igerdan ma ad ttenkaren, d acu le message asen-nessekcam s aqerru? Ad sen-neqqar, nnan imawlan-nwen ur d-cliɛen ara si tutlayt tayemmat-nwen. Attan taɛrabt di tuddar. Truḥeḍ ad iruḥ s iberdan, ad iruḥ ar temdint, ad iṣubb ar Tizi Wezzu, neɣ ar Bgayet, neɣ ar Tubiret, neɣ ad iruḥ ad iṣubb ar imukan. Ad yaf taɛrabt dinna, ad s-d-qqar lɛeslama-inek. Taqbaylit, ama d taqbaylit di tmurt iqbayliyen, ama d tutlayin timaziɣin nniḍen, ur tt-ttwalin ara. D acu d yizen, d acu d izen, le message ad tceggan s allaɣ igerdan, ma s-neqqar taɛrabt, nɛemmed taɛrabt teṭṭef amkan n teqbaylit. Ma yella d asteqsi amek i s-d-tɛawdeḍ, d acu tezmer ad t-id-tawi teqbaylit, taɛrabt ur tezmir ad t-id-tawi teqbaylit. Ila ṣṣliḥ. Ila ṣṣliḥ i teqbaylit. Tezmer ad t-id-tawi teqbaylit, ur t-id-tawi ara taɛrabt. Ccan i taɛrabt, ad t-id-tawi taɛrabt, ur t-id-tawi ara teqbaylit. Ayen nniḍen irkul, ayen i k-ihwan, slemd-it i ugrud, xedmen-d ula d l'espéranto. Atan nettwali di taɛrabt-agi assexdam n timura-agi n waɛraben. Inaɣ d taɛrabt ur d yiwen ma tt-ittmeslay ar tazwara. Ar tazwara, mačči d tutlayt ad ttmeslayen yimdanen. Tekka-d si Nabatéen, axaṭer asmi d-wwin Leqran, yura ar tazwara, yura s tutlayin tisimitiyin nniḍen, d'autres langues sémitiques. Mačči d taɛrabt i yuran taɛrabt, armi mbeɛd i bdan ttarun s taɛrabt, i ttarran d taɛrabt. Wwin-d les caractères n usanar, ula d les voyelles, c'est le nabatéen. Mbeɛd le nabatéen-nni icuba aṭas ar taɛrabt, cwiṭ cwiṭ kan ssekcamen awalen n taɛrabt, ma ula d awalen-nni n nabatéen-nni tura qqaren d taɛrabt. Awalen-nni akk i d-wwin si les langues sémitiques-nni yemmuten tura, ak qqaren d taɛrabt. D tagi d taɛrabt n wass-a. Taɛrabt-agi n wass-agi asɣarayen i bɣan ad ttmeslayen, zeɛma ma ad ruḥen à la télévision ad d-mmeslayen i lɣaci, zeɛma atan ad d-mmeslayen s taɛrabt, tura ula d Leqbayel, ula d Leqbayel, ula d Leqbayel ɛemden. Kiki nawin At Ferḥat, At Sɛid, Ferḥat Mhenni, yenna-yak, nceggeɛ-ten ad aɣ-d-awin taqbaylit, uɣalen d les députés-nni nceggeɛ ad aɣ-d-awin taqbaylit i d-yewwin, aɣ-d-ittmeslayen s taɛrabt si le parlement, seg yimenni. Taɛrabt-agi ara yes ad ttmeslayen ar tazwara, ur telli ara d tameslayt n yiwen. Akka i k-d-nniɣ, d tutlayin-nni merra, principalement nabatéen, i d-yuɣalen tura, ak qqaren d tagi d taɛrabt. Uma k taɛrabt, ula di l'Arabie Saoudite ur ttmeslayen ara akken deg yexxamen-nsen. Anef tura nekkni deg winat timura-agi, di Tefriqt Ugafa. Taqbaylit, lukan ad tt-nexdem, imi d tutlayt tayemmat, tezmer ad d-tawi deg wallaɣ n ugrud, ad tt-ilemden, akked ma yuɣal d ameqqran. Lukan ad tt-nelqem, ad tt-nelqem akken iwata, ad tt-nesɣer akken iwata, ad yuɣal ad ttmeslayen akken ad ttmeslayen akk medden leǧnas titlayin-nsen, hnan d iwanaken d timura d timecṭaḥ. Tan en Scandinavie, ad ddmeḍ Danemark, ad ddmeḍ Finlande, ad ddmeḍ Norvège, ad truḥeḍ à l'Europe centrale, ad ddmeḍ la Hongrie, ad ddmeḍ la Pologne. Wigad akk sɛan akk tutlayin-nsen. A tamurt tamecṭuḥt, a tamurt tamecṭuḥt i k-yehwan ddem-itt-id, imi fkan ttawil, sɛan adabu ara ixeddmen ɣef tutlayt-nsen, ass-agi ad d-mmeslayen s tutlayt-nsen, mačči d taglizit akk qqaren akk leǧnas di berra, neɣ d tafransist, neɣ d talalmanit. Yal agdud ay yeqqar, ay yesɣaray tutlayt-ines. Segmi i k-d-nniɣ, ayen tagi akk, taɛrabt-agi akk i bɣan ad tt-sselḥun ɣef ibikiyen, nekkni akk d tutlayt-nneɣ, ur neḥwaǧ ara ibikiyen-agi, taɛekzatin-agi, wakken ad tessaɛkez fell-asen. Taɛrabt tura ad tt-ssekcamen s allaɣ igerdan s tɛekkzin, i wakken sya ar zdat ad uɣalen yes kan ad leḥḥun. Mais ur ten-iqumma ara wannect-a, bɣan ad tt-ṣubben, ur d taqbaylit, bɣan ad tt-ṣubben, ad tt-ǧǧen ur tt-iqqar ara wegrud alamma yewweḍ 11 iseggasen neɣ 12. Annect-agi mačči kan d lbaṭel, annect-agi neɛmed. Tura, tanemmirt a Karim. Tura daɣen yella ugur nniḍen. Akka tura taqbaylit fkan-as 3 tsaɛtin deg useggas wis rebɛa, akka. Même 3 swayeɛ-agi-ni, llant tyemmatin, llan ibabaten, ak qqaren, ahil, le programme deg uɣerbaz, afegrud aṭas meqqer, ternam-asen-id tamaziɣt-agi. Wala amek, meḥsub tjebbdem, d asɣaray, meḥsub tutlayin irkelli imeɛnen, ama d tussniwin irkelli, ama d amezruy, ama d mathématiques, ama d sciences, ad t-sselmaden s taɛrabt. Alors tamaziɣt-nnes fi kan tlata swayeɛ, qqaren ibabaten, bezzaf tcarjim, bezzaf trennum, sɛebbim ugrud ur yezmir ara. D acu i tenniḍ deg wayagi tura? Est-ce que tura tewwim nezmer ad nesselmed ayen akka sselmaden s taɛrabt deg uɣerbaz amezwaru? Tamezwarut, asteqsi-agi yesɛa sin yeḥricen. Aḥric amezwaru, ɛemden, lukan ad testeqsiḍ iselmaden, ad tmuqleḍ di tmurt, melmi qqaren taqbaylit, ad tafeḍ ad tt-qqaren di sswayeɛ-nni ideg yeɛya umdan, ur id-yecliq ɛyan. D sswayeɛ-nni tineggura, anda agrud, nemmer di lebɣi, d urar ad tturaren. Donc, rran-asen taɛrabt dinna. Tamaziɣt. Rran-asen, semmeḥ-iyi, taqbaylit dinna tt-qqaren din. Ma ad yaweḍ agrud-nni, netta yeɛya, yeɛya. Ad icidd aggu-nni i yeɛya, ad t-icidd ar teqbaylit. Ad ak-yini taqbaylit-agi tesseɛyay. Nekkini ɛyiɣ, ay d-irnu yesseɣray taqbaylit. Safi ma ad d-yaweḍ wegrud-nni, ad d-yaweḍ s axxam, ma yella yeccetka i imawlan-is ɣef teqbaylit-nni, yeccetka agrud-nni ur iẓri ara. Yeccetka ɣef teqbaylit, nekkini lukan ad s-tefkeḍ ad ixtir ma ad tt-iɣer neɣ ur tt-iqqar ara, ad k-yini ur tt-qqareɣ ara. Acimi mačči d taqbaylit i sen-ttaken ṣṣbeḥ ɣef 8, ma yaweḍ wegrud yeṭṭes, yeɛya, yesteɛfa, yekker-d, yeswa lqahwa-ines, yečča, iruḥ s aɣerbaz. Acimi ur sen-ttaken ara taɛrabt tameddit, di sswayeɛ-nni tineggura, i wakken agrud ad icudd aggu-nni-ines, ad t-icudd ar taɛrabt. Ad d-yaweḍ s axxam, ad as-yini baba-s, nekkini d taɛrabt-agi d ay-yesseɛyan, neɣ ma ad kkseɣ, ad kkseɣ taɛrabt-agi. Donc, annect-agi merra, xedmen-t s bamada. Wagi d aḥric-nni amezwaru i d-tefkiḍ. Ma yella d aḥric wis sin n usteqsi-agi i d-tefkiḍ, ma yella yezmer, tusemma bezzaf aṭas taɛrabt qqaren, iswi-ines neɣ ixef-is ilaq ad sneqsen si leqraya-nni n taɛrabt, i wakken taqbaylit ad taf amkan-is, ad taf amkan. Nitni mačči akka i ɣ-tt-id-wwin. Nitni qqaren ahaw, tebɣam ad teɣrem tamaziɣt, ihi nekkni taɛrabt ur nettḥerrik acemma seg-s, ur d-nessenqas seg-s acemma, rret-tt-id taqbaylit-nni sennig akk waya, akken i d-nenna tura kan, agrud-nni ad yeɛyu. Tura, tutlayt i k-yehwan, tzemreḍ ad tekkseḍ taɛrabt, ad d-terreḍ taqbaylit deg umkan-is, ad teslemdeḍ. Amek nekkni ur nezmir ara ad nesselmed i warraw-nneɣ deg uxxam s teqbaylit, meḥsab di tmurt n Leqbayel ur nezmir ara ad nesselmed s teqbaylit. Acu ad s-tiniḍ? Ad tesseɣreḍ le calcul deg umedya, ha? Acu as-imeslay? Yiwen, ad s-ternuḍ yiwen, acḥal? Sin. Ad s-ternuḍ yiwen, acḥal? Tlata, neɣ kraḍ. Ma tekkseḍ-d yiwen, acḥal? Ad d-tuɣaleḍ ar sin. Ma tekkseḍ-d yiwen seg yiwen, si sin-nni ad d-iqqim yiwen. Ma tekkseḍ-d yiwen-nni, ulac, ilem. Nezmer ad t-nesselmed annect-agi. Ad ddmeḍ amezruy. Amezruy, ansi k-yehwa, awi-yasen-tt. Tamezwarut, amezruy i ɣ-sseɣrayen mačči d amezruy-nneɣ. Nekkni amezruy i ilaqen ad tɣer tarwa-nneɣ, tarwa taqbaylit, ilaq d amezruy-nsen. Amezruy, awi-t-id d tamacahut, akken i k-yehwa, awi-t-id. Tura awalen i ixuṣṣen zik, ur ten-id-newwi, ur ten-nesɛi ara, axaṭer kecment-d tutlayin nniḍen, ass-agi ad ten-id-nxeddem. Ass-agi llan imawalen ad k-d-iheḍren ɣef, d awal n umezruy i yellan zdaxel-is, neɣ a tin i k-ihwan, ama d, même winat-nni Deḥman At Ɛli-nni ixdem-d melmi kan amawal, les termes physiques, en tant que discipline. Donc, tusnakalt, la géographie. Kif kif, d ismawen n tmura, ismawen n tmura, d azemz neɣ izemz, les dates i yellan zdaxel-is. Ur tezmireḍ ara d tamacahut ad d-tawiḍ i ugrud, ad s-d-ttmeslayen ɣef umezruy-ines. Donc, ur tezmireḍ ara ass-agi, yerna d ayen akka i k-d-nniɣ, akka, tout ça, ça fait partie de l'aménagement linguistique. L'aménagement linguistique, ilaq, c'est à l'administration, c'est à l'État. Nekkni amek i tebɣiḍ? Si tmurt Tebboune neɣ Bouteflika, ad d-yawi leṣlaḥ i teqbaylit. Ad tmuqleḍ l'organigramme-nsen, ad tafeḍ yeččur akk d inan, ḥaca taɛrabt akked wigad yekkaten ɣef ddin akked tutlayt taɛrabt ara yesselḥayen les programmes-agi ara qqaren warraw-nneɣ deg winna tarwa n Leqbayel, di tmurt taqbaylit. C'est des islamistes, des panarabistes ara ixeddmen des programmes scolaires, uɣalen ula d ddin ula d taẓallit, skecmen-tt-id ar zdaxel. Ur d-claɛen ara, d anect-agi ur d-claɛen ara, nekni imawlan ɛemden, nekni s imeqqranen nɛemmed. Donc, nekni i iɛemden, surtout sɣur-neɣ i d-yekka, a gma Karim. D nekni i iɛemden, acu xeddmen i wakken ad tettwakkes, ad tbeddel liḥala. Tesɛiḍ acu xeddmen. Amek ara d-iniɣ, tigawt neɣ l'action tameqqrant i xedmen i wakken taɛrabt taqbaylit ad taf amkan deg uɣerbaz, xedmen 195 ni 94, la grève du cartable, Ferḥat Imaziɣen Imula i tt-ixedmen. Ass-agi, bɣan ad s-tt-sbibben, wigad i yebɣan ad t-rẓen, bɣan ad s-tt-sbibben i wakken ad s-qqaren, tesruḥeḍ-aneɣ aseggas leqraya i warraw-nneɣ, keččini arraw-ik tewwiḍ-ten ar Fransa. Netta d lekdeb akk annect-agi. Tamezwarut, mačči i wakken ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ taḥbult ur tbeddu, taqjunt ur tettlaṣ, taḥbult ur tbeddu. I wakken ad tewteḍ ɣef lḥeqq-ik, ilaq ad tebnuḍ, yella wacu ara k-iruḥen. Ma iruḥ useggas, arrac ur ɣrin ara, ur ruḥen ara ad ɣren, mačči ur ruḥen ara ad ɣren ulac iswi. Yella yiswi, ur ruḥen ara ad ɣren i wakken ad d-awin taqbaylit. Wakken ad d-awin imiren le slogan i tamaziɣt di lakul. Donc, s wanect-agi tekcem s aɣerbaz, s wanect-agi tuɣal national, s wanect-agi tuɣal officiel. Ass-agi, ulac, Ferḥat yeffeɣ-d si tmurt, axaṭer teẓram akk acimi. Anwi, wigad-nni yeqqimen di tmurt kkaten tasertit, ad ttruḥun ɣer lparlman n Lezzayer, ad heddren akked tilivizyu n Lezzayer, ad heddren s taɛrabt s ixxamen-nsen. Ad heddren s taɛrabt i warraw-nsen ar zdaxel n wexxam. Ass-agi, aqcic neɣ taqcict di tmurt taqbaylit, ad tekcem s axxam, ad tmuqel la télévision, ad twali baba-s ad yettmeslay si lparlman, neɣ di la télévision, ad s-d-yettmeslay s taɛrabt. Ad d-yaweḍ s axxam, ahat ur s-yettmeslay ara yakk. Ḥaca ayen akken ad s-tsel i baba-s ad s-d-yettmeslay s taɛrabt seg umkan-agi. Segmi tzemreḍ ad d-tiniḍ nɛemmed, nɛemmed. Aṭas i yeṭṭsen, aṭas i yeṭṭsen, axaṭer ɣilen d tugdut ad d-yawin la démocratie di Lezzayer, ad d-yawin ad tekkes cckal i teqbaylit. Netta ḥay d lekdeb. Tura newweḍ à un stade anda démocratiser-itt neɣ qqim, ma yella ulac la gestion politique n tmurt taqbaylit, ur d-nettarra acemma, ur nezmir ad t-id-nerr. Ad aɣ-sseblan d aseblaɛ. Même s la démocratie ad neblaɛ, ad nɛeddi am zrem, am llafa. Ad d-ṣuḍen, ad neddu. Ihi iban belli nɛemmed, axaṭer atan ad d-kkren ussan ttemsetban, ttemcabin. Ad ttuɣalen d agguren, ad ttuɣalen d iseggasen, ad ttemsetban, ad ttemcabin, akken yella useggas-nni iɛeddan, ad d-taweḍ tasuta tayeḍ, ad tissin taɛrabt akter n tsuta-agi n tura. Ma yella ur ibeddel wacemma, taqbaylit-agi ad truḥ deg yiwet n tsuta, une génération. Une génération, c'est à peu près entre 20, 22 et 30 ans, 20, 30, ad nini. Donc, si tasuta i d-iruḥen, ad tafeḍ tessen taɛrabt, tneqs-as teqbaylit akter. Akken i kan, alma newweḍ ɣer la situation unilingue-agi i fi d-nemmeslay tura kan. Tanemmirt, tanemmirt a gma Karim, yeɛni yelha, yeɛni aṭas n yemdanen i yeẓran, mais ameslay, ma nettarra-t-id ar zdat yal tikkelt, ahat ad dduqsen, ad nedduqes s Yeqbayliyen, s Teqbayliyin, ad naf amek ad neffeɣ, ad nekkes iman-nneɣ s wuglan n wuccanen, akka. Akka. Tanemmirt tameqqrant. Donc, Karim, ad teqqareḍ aseggas-agi nezmer ad nesselmed taqbaylit, ama d amezruy, ama d tussna, ama d tusnakt, akka. Ayen d taɛrabt i yesselmaden i yimecṭaḥ-nneɣ deg uɣerbaz. Taqrurt, taqrur, ilaq d tutlayt-ines, d tinna ad t-yessemɣuren, ad d-yawi tutlayin nniḍen yelha, mais tutlayt tayemmat ilaq s tinna ad nelmed iseggasen imezwura deg uɣerbaz, akken ad tt-nḥemmel aṭas, akken ad tt-nesǧuǧǧeg aṭas. Axaṭer akka aseggas-agi nesǧuǧǧug di tutlayin tiberraniyin. Akka. Tanemmirt tameqqrant, ẓriɣ kan ass-agini, wagi d tasertit amahat, ur ẓriɣ ara, ass-agini walaɣ imi lḥan zag din di tmurt. Nnan-ak Ṣṣumamiya, mačči Wejdaniya. Wejda, ur ẓriɣ ara nesken-it s taɛrabt akken yelha, xaṭer taɛrabt nekkini d ɛkid. Mačči kan s libiki. Amek atan, donc, nettwakellex s le congrès de la Soummam, mi tewwi, mi teffeɣ Lezzayer, mi yeffeɣ Uṛumi si tmurt. Dinna yettwacekkel ar ass-agini, mazal-aɣ nɛebba azaglu. Est-ce que ad iqreb wass neɣ mazal, neɣ ad iwɛir d tasawent neɣ d tasawsart, ma Karim, ma tafat qrib ad d-tban neɣ ad tɛeṭṭel? D nekkni ay ixtiren, d nekkni i fi d-iwwi ad nẓer d acu i nebɣa. Acku lɣaci tettun, tella tatut, tella tugdi. Tatut ad d-ittenkar, ad d-tettenkar tsitiwin, ur ẓrin ara belli tamurt taqbaylit tella s timunent-is indépendante, armi i tt-tessekcem Fransa ar Lezzayer-nni i d-tesker, i d-texdem imiren. Annect-agi mačči d ayen ara nenker. Lezzayer zik ur telli ara. Tella Lezzayer-agi tamanaɣt tura, alamma d les frontières n Médéa. Iḥkem-itt dday, dday d ibundiyen i d-iruḥen si Ṭṭurk, xedmen-ten dinna. Ula d win akken i sen-issawlen, sselṭan-nni i sen-issawlen zlan-t, iruḥ-d ad ten-ifuk taggara zlan-t. Tella le dey, le beylika n Wehran, neɣ Ihran, yella le beylika n Qsenṭina. Donc, llan rebɛa-agi, Lezzayer, Titerri, Médéa, Qsenṭina, akked tigumma neqqar Wehran tura, rebɛa-agi. Tigad-agi ḥekment-t sous l'autorité du dey d'Alger. Tusemma si un bey, un bey d'Oran neɣ n Qsenṭina, yugi ad d-yefk ameṣruf, idrimen, l'impôt, i le dey, le dey-nni ad t-ikkes. Ayɣer? Axaṭer Ṭṭurk ad as-d-ceggɛen acḥal n lɛesker i yebɣa. Yerna Iṭurkiyen-nni imiren, lɛesker-nsen ad ten-id-ttawin si Ṭṭurk. Xaṭer ur sɛin ara laman deg Izzayriyen neɣ d Itunsiyen neɣ d Ilibiyen neɣ ula d Imeṛṛukiyen. Imeṛṛukiyen amezruy-nsen yemxallaf cwiṭ, meɛna ula d nihni ara wwin ad tt-ḥekmen. Si at ass-agi ak-qqaren Iṭurkiyen mačči d imnekcam. Nekkni d asen-issawlen, d lekdeb. Win akken i sen-issawlen zlan-t. Fransa mi d-tekcem, akka i d-tufa liḥala. Tamurt taqbaylit, ila ɛmer ur tt-iḥkim le dey d'Alger. Ad ttawḍen, ad sen-ḍerben iṣurdiyen, ad ttnaɣen, ad ttuɣalen. Ila ɛmer ma llan seddaw leɛnaya neɣ leḥkem n dey neɣ Iṭurkiyen. Mi d-tekcem Fransa, iseggasen-nni kan imezwura, d Leqbayel i d-iruḥen ad d-ssukksen, wwḍen yiwen Zaɛmum seg Iwaḍiyen, leǧwayeh-nni Iwaḍiyen, iwwḍen armi d Aynat, iwwḍen armi d Blida. Nnuɣen nihni d Iṛumyen. Axaṭer wagi akk, annect-agi akk yura deg umezruy. Axaṭer imezdaɣ n tmura-nni ɛemden ad ttwaḥekmen. Syenna, wten ɣef tmurt taqbaylit ur d-tekcim ara ɣer Fransa, wwḍen-d en 1857. Anda nnan-as abrid-agi, ruḥen-d i wakken ad wten amek ad kksen wigad-nni ay yettdafan ɣef tmurt taqbaylit. Donc, 1857, Faḍma n Sumer. Mbeɛd, mazal ad ttnaɣen, sya ar dagi ad d-ikker umennuɣ, sya ar dagi ad d-ikker umennuɣ, amennuɣ aneggaru, 1871, win at Ccix Ameqqran, qqaren tura s taɛrabt rran-t Lmeqqrani, akked Ccix Aḥeddad, wigad-nni, amur ameqqran, tessewweḍ-iten Fransa armi d ayen at, tesḍac-iten armi d Caen akked la Nouvelle-Calédonie. Wiyaḍ rran-ten ar lḥebs, di lḥebs n Qsenṭina, neɣ di lḥebs n Lezzayer. Seg imiren, armi d-kkren Iqbayliyen i wakken ad kksen, ad rẓen azaglu-nni Iṛumyen, msefhamen nitni d Izzayriyen deg imiren, puisque Fransa texleq-d Lezzayer. Mbeɛd xedmen-d, sekren-d lgerra-nni mgal Iṛumyen. Mbeɛd kellxen-aneɣ. Ar taggara, kecmen-d nitni si Weǧda, wigad-nni akk i yennuɣen deg idurar, ama deg idurar n Ǧerǧer, neɣ Ṣṣumam, neɣ les Aurès, mmuten. Kecmen-d wigad-nni deg winna si Weǧda, si lɛesker. Ula d yiwen ukerṭuc ur t-wwiten. Le reste neẓra-t irkelli. Ṣafi, kellxen-aneɣ, xdan wigad-nni i yezzuzren idammen-nsen. Ula d Ɛebban Remḍan, s ileẓwi i t-xenqen deg winna di Merruk, Buṣuf, le MALG, ce qui est devenu, win i d-yuɣalen, tuɣal-d la sécurité militaire-agi n tura. Donc, ama d tura annect-agi tura ilaq ad s-nexdem une croix. Karim, ilha kan ma tesmeḥ-iyi, semḥ-iyi gezmeɣ awal s tamemt. Ilha kan ma ad nesmekti xaṭer tarbaɛt-agi n Wejda senden ar tmura n taɛrabin. Akka, ila dɣa asmi yeffeɣ Urumi, wwin-d iselmaden s Maṣer, s la Palestine, ainsi de suite. Wagi daɣen tgit, yelha ad t-id-nesmekti daɣen. Oui, yelha ad t-id-nesmekti. Wagi c'est le contexte politique n yimiren, tuɣal le nationalisme arabe yimɣur, yuɣal le nationalisme arabe tuɣal tella d tikti tamecṭuḥt, tuɣal d tikti tameqqraḥant. Wid ixelqen le nationalisme-agi arabe d Iṛumyen, d'abord Napoléon, Napoléon-nni d'abord amezwaru, ensuite wis tlata. Ayɣer? Axaṭer nitni bɣan ad d-awin yid-sen inselmen akked waɛraben i wakken ad nnaɣen, axaṭer icenga-nsen imiren d Lalman akked Legliz, les Allemands akked la Prusse imiren akked l'Angleterre. Donc uɣalen smeɣren ccan n tmura n waɛraben akked wigad i iḥekmen. Yuɣal nitni asmi ten-id-ssakin, asmi ten-id-tessaki akkagi Fransa, uɣalen ad ssuturen izerfan-nsen. Mbeɛd uɣal ad ssuturen akteṛ n izerfan-nsen. Bɣan amukan-nni akk-nni i teṭṭef Legliz akked imukan i teṭṭef Fransa, ilaq wigad-nni ad wexxren ad rren taɛrabt deg umkan-is. Ur d-cliɛen ara ma d taqbaylit, d imaziɣen neɣ mačči d imaziɣen. Ṣafi annect-agi yekcem en doctrine, yekcem s allaɣ-nsen. Ur ilaq ara nettu wigad-nni, Bumedyen, Ben Bella, mi kecmen akk s ayennat-agi, ttruḥun ad ɣren s taɛrabt ula d nitni, qqaren ddin, ad sen-d-qqaren Ṛebbi, acu d-yenna Ṛebbi, wigad-agi d aɛdawen, d aɛdawen n Ṛebbi, almi uɣalen ula d wigad-nneɣ ddan yid-sen. Donc, le nationalisme arabe-agi, d wagi le contexte n yimiren, c'est le nationalisme arabe qui a forgé, d-issemɣin wigad ay iḥekmen, ama d lɛesker, ama d wigad ay yesselḥun tamurt. Nekni, imawlan n lejdud-nneɣ imiren, wa d jeddi-s, wa d baba-s, ad tafeḍ ur ẓrin ara. D'abord, mačči am tura, et puis ur ɣrin ara, ad d-ikker, ad ixdem tafellaḥt-is, ur s-d-tuqiɛ lmeɛna si tsertit. Armi d asmi i d-nebda ad d-nettaki cwiṭ cwiṭ, aql-aɣ newweḍ-d ar ass-agi. Ma d-nettaki cwiṭ cwiṭ daɣen, mačči, yella lgrup-nni n Ben Ɛeknun, mi bɣan ad xedmen, acu qqaren, amek ara texdem Lezzayer uzekka, uɣal wa nɣan-t, wa rran-t ar lḥebs. Wigad acu qqaren ilaq tazzayrit, tazzayrit n ṣṣeḥ. Tusma ad yili umkan n teqbaylit, ad yili umkan n tmaziɣt, tamnaḍt i ɣer ara truḥeḍ di Lezzayer ad tafeḍ tella, yella umezruy n tmaziɣt akked tmaziɣt-ines. Mbeɛd uɣalen ad ten-ttekksen, après la suite, leḥbus, yewweḍ-d 80, mbeɛd yewweḍ-d 2001, tura aql-aɣ ar ass-agi ula d Leqbayel, ula d imsefhamen n waygar-asen. Ass-agi aql-aɣ daɣen, ass-agi daɣen, tgi tferqen-aɣ am yiwen afelluḥ a Karim, akka. Akka. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, aṭas i d-tenniḍ, tanemmirt-inek. Tanemmirt i keččini ɣef yisteqsiyen-agi merra. Nessaram ad teɛjeb i wigi tt-id-iwalan, yeɛni yelha wenǧaɛ, yelha, aṭas i yeẓran akk ayagi, mi yelha ad t-id-yerr umdan ar zdat, axaṭer yelha, ad t-id-neqqar akka, xas qerriḥit yelha. Aql-aɣ kan d-nazgel-nni yeɛjeb wawal-nni, tebɛen-aɣ-id, sewwin-aɣ-id, kksen-aɣ tutlayt-nneɣ ɣef tqacuct idurar-nneɣ. Meḥsub-ik ad d-ikker mmi nekkini, ad t-id-serseɣ, ad t-id-cebbḥeɣ, ad t-id-sirdeɣ, ad ruḥeɣ akkenni ad icǧuǧǧeg tutlayt tayeḍ, mačči d tutlayt-inu nekkini. Meḥsub axir ad t-ǧǧeɣ deg uxxam. D annect-nni dɣa tesmektaḍ-iyi-d ɣef, deg wawal-agi, ma zemreɣ ad t-id-rnuɣ. Zemreɣ ad t-id-rnuɣ, lemmer d lebɣi, ad ten-awin kan meqqar ay axir, ad ten-sru, nihna yettṣerrifen fell-asen, ad sen-ttaɣen llebsa, ad sen-cucufen, ad sen-ttaken lmakla. Meqqar imawlan-nsen ad d-ssigalen tadrimt-nsen. Voilà. Akkagi, ad k-id-fken, ad k-id-ḍeggren ad ruḥen, ad sen-fken arraw-nsen s aɣerbaz, ad sen-d-ɛemmren aqerru, ad sen-ḍeggren tameddit, ad sen-ruḥ tura cucfet-as, fket-as ad yečč, rret-tt-id azekka. Rret-tt-id azekka daɣen ad sen-nɛemmer aqerru-nneɣ. Ilaq Iqbayliyen, ilaq ad s-inin kan xedmet kan meqqar les dortoirs, meqqar sseččet-ten, meqqar ssirdet-as leḥwayeǧ-nsen, zzizdeget-nsen, mbeɛd, puisque tewwim allaɣ-nsen, xedmet meqqar ayen nniḍen. Akka i d-yewwi lḥal. D taḍsa, mais deg-s ayagi deg nella, deg-s ayagi deg nella. C'est comme endoctriner mebla les internats, c'est-à-dire xelleṣ keččini fell-as, ṣerref keččini ɣef dderya-inek, meɛna allaɣ-is efk-it-id ad s-ɛemreɣ, nekk ad s-iɛemren allaɣ-is. Akka i teḍra yid-neɣ. Yerna tusa-d s sshala. D annect-agi i s-yettuɣaḍ lḥal ayendin, tusma uɣalen Leqbayel, ma daɣen-nni ad tafeḍ adabu-agi yekkes kullec, yekkes-asen lmakla, yekkes, ulac axeddim, ulac, tuɣal tegnit tewɛer mliḥ, qesḥet. Ṣafi, imawlan tura ad xemmemen amek ara ruḥen ad d-awin aɣrum i warraw-nsen, mačči d tamaziɣt neɣ d taqbaylit i ad d-lhin. Mais wigad-nni d-ilhan d teqbaylit, d wigad-nni d-yerran acu d-rran. Tella la loi-nni Pareto, anda a tagnit i k-ihwan, ad tafeḍ tu as 20%, ama d les produits, ama d wigad ay ixeddmen, 20% ad d-yawin 80% des résultats. Les 20% i ixuṣṣen, les 80, 20% ad d-awin les 80%, les 20% i ixuṣṣen, d les 80% ur d-neclay ara, wigad ad d-yawin les 20%. Donc, ilaq ad nkemmel, ilha annect-agi ɣas ur d-clan ara, llan wigad d-iclan, neḥwaǧ kan 20% ad d-yawin 80% des résultats. Les 20% n wigad yeṭṭsen, maɛlic, necla ara seg-sen. Ma yella win d-yernan, yerna-d, ma yella win ur d-nerni ara, nekkni ilaq amennuɣ ad ikemmel. Yerna tajmilt ad nettmeslay tura ɣef teqbaylit, iqbayliyen, wigad yeṭṭsen, ad nhar imeɣnasen ara ixeddmen, wigad-nni tajmilt-nsen d tameqqraḥant, d les 20% i yif ad nettmeslay. Ur ilaq ara ad feclen, xaṭer 20%-agi ad ɣelben ayen ad d-awin les 80%. Donc, d izen, c'est un message ad sen-nessiweḍ, ur ilaq ara ad feclen, ilaq ad kemmlen, ilaq ad nkemmel yakk mkul yiwen anda yella. Tanemmirt a gma Karim, d awal zeddigen, d awal, aṭas i d-tenniḍ. Tanemmirt i keččini. Tanemmirt tameqqrant. Mazal, mazal isental am wigini ad ilin ɣef tutlayt, ɣef umezruy, ɣef tudrin-nneɣ irkelli. Axaṭer nettwaḥqer, ad nettɛebbi azaglu, nɛemmed-as, meḥsub neksa-yas, neḍleq-as. Tanemmirt tameqqrant a gma Karim. Ur ẓriɣ ara. Tanemmirt-ik a Lmehdi. Awal n taggara ɣur-k, ma tesɛiḍ akkagi taɣawsa neɣ lḥaǧa ad tt-id-tiniḍ, ad tt-meslayeɣ ɣur-k. Awal aneggaru, annect-agi, ma tella une urgence, le signal d'alarme, Iqbayliyen ilaq ad wten alamma igerdan, arraw-nsen, tarwa-nsen, ur qqaren ara 8 swayeɛ n taɛrabt deg wass. Ilaq ad skecmen taqbaylit aseggas amezwaru ma yekcem, yerna mačči kan 3 swayeɛ. Ilaq ayen umi qqaren un prérequis. Tlaq une grève générale avec un prérequis, une condition, avant même de commencer le débat. Fket-d amkan n teqbaylit deg uɣerbaz. Ur ttmerriket ara yis-neɣ, ur ttmesxiret ara yis-neɣ. Menqelt mebla annect-agi, ma yella ur d-fkin ara le prérequis-agi, ur ilaq ara ad uɣalen s aɣerbaz. Meɛna Iqbayliyen, tidukliwin, nekni irkul, ilaq ad nexdem ttawil i wakken imawlan-nni ɣer ad d-ggrin, ma ad qqimen igerdan deg uxxam, imawlan-nni ur ilaq ara ad feclen. Tusma ilaq ad s-nexdem ttawil, ama d tidukliwin, ama d lɛibad, i wakken ad xedmen un programme alternatif. Donc, ilaq Leqbayel ass-agi ad xedmen une sorte de conférence pour l'éducation en kabyle. Et la conférence-nni, ilaq un programme alternatif. Tusma ur ttruḥut ara s iɣerbazen, ad d-truḥem ar tejmaɛt neɣ ad d-truḥem s ixxamen. Nezmer ad nexdem annect-agi am ulac, yerna lakulat n iɣerbazen-nni, mačči n yemma-tsen neɣ n baba-tsen neɣ n jedd-nsen. Iɣerbazen-nni deg wakal-nneɣ yettwabnan. Iɣerbazen-nni ilaq tisura ad d-qqiment s Iqbayliyen. Iqbayliyen ad ruḥen ad sseɣren arraw-nsen deg uɣerbaz-nni. Ma yella d iselmaden n Lezzayer ad ttaken s taɛrabt, ur ten-neḥwaǧ ara. Donc, tilaq une conférence nationale de l'éducation. Ayen d-iruḥen à la conférence nationale de l'éducation n Leqbayel, ay ttruḥun s ayen amek ad nnejmaɛen i wakken ad, ma ad msefhamen, ma ad ruḥen ad mmeslayen nitni d Tebboune, neɣ ur ttruḥun ara ad mmeslayen nitni d Tebboune. Am la conférence kabyle nationale i yif ad xedmen. Xedmet-d une conférence nationale de l'éducation en Kabylie. I wakken ad naf ttawil, i wakken igerdan ad ruḥen ad ɣren, d taqbaylit ad ɣren deg uɣerbaz, mačči d taɛrabt. Si ṣṣbeḥ alamma d tameddit, ur qqaren ara 8 swayeɛ d taɛrabt, ad ǧǧen, ad ttmesxren yes-s, sin rǧut, mačči kan i qqaren, rǧu, ad k-yeǧǧ Rebbi a ccix, ad k-yeǧǧ Rebbi a ccix d amuḍin, ar tarew tyaziḍt-iw. Akka i asen-d, rǧu ar tawḍem quatrième année ad teslemdem taqbaylit i warraw-nwen. Wagi d awal aneggaru. Tanemmirt a gma Karim, aḥuddu aḥnu fell-ak. Tanemmirt-ik a Lmehdi. Dagini. Mazal ussan n wiyaḍ, mazal tisgilin tiyaḍ. Aḥuddu aḥnu fell-ak. Tanemmirt i wid i ɣ-d-iwalan. Tanemmirt aṭas, aṭas. Qqim di talwit. Ǧǧiɣ-ak talwit. Donc tura aseqsi wayeḍ a Karim a gma. D acu tezmer, akka tura teẓriḍ keččini, donc la txedmeḍ, donc un linguiste, hein? D acu tezmer ad d-tawi taɛrabt aseggas-agini? Akka nettwali taɛrabt, akka nettwali, mi nelmed taɛrabt, newweḍ ar tesdawit, taɛrabt.